mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Historia di pasado, presente y futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro y teleo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín rapieza, caminda vida laga tanto huella. Corcho mi testigo di consistencia peculiar, cupo patria emana y compone pa tanto pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo y la mar, refugio pa solitud, puro y deseo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, bo pais. Ta spera ba dal bo koffie kaba y si no bo sandwich aya na Hulanda nos tin un dia nobo bon dia mòru Dios bendiciona nos riba e dia djawe pa tur cos cana bon y pa contrario di loke nos ta nan a spera cu esaki lo bira un evento cu e cantidad di hende cu lo contagia otro pasobra nan a bay vota spantando hende pa entre otro no bay vota cu nan ta bay vota y cu nos lo ser protege door di forsanan divino di manera cu hende lo vota lo bin e cambio cu pais Kòrsou talbes ta meresé i ta deseá. Anto nos a analisá awe huntu ku algun persona, nos a analisá Roald Helm ta den studio kaba, dies ku nos ta presente, nan mi kita e banner einan, e banner di e videoclip. Nos a pasa, Kòrsou ta mi pais, Kòrsou ta bo pais. Hopi di boso ta na Hulanda, boso a vota i partisipá na elekshon di Hulanda. Lo ta bon pa nos analisá tambe ki efekto e resultado di elekshon na Hulanda, ki efekto e por tin ariba sierto momento riba kontinuashon di e rekonkista di Kòrsou e nano òf manera den zesenzestig hopi bia sali na nos interes i nos defensa ku nos bai mira ku kosnan lo bai otro. A mi ama bon bini na Roald Helm. Roald, bon dia. Bon dia. Mi no ta tende bo, so bo tin di bisti e con orea. Bo tin, bo tin, bo tin bo earphone? Si, pero mi Paso mi ta, mi ta scucha bo bon, bisti bo earphone. Saka un ratu, pone un video, buska un earphone, bon? Sí. Nos tin Roald Helm kaba huntu ku nos. Hende nan a puntra mi si mi kier a ripití e ripití e video ku nos a pasa ayera, ku a ser pasá ayera na televishon TV Direct. Laga mi pas'e pa boso ama. Kon Kousa Promé lo aktua ora e ta den gobièrnu? Ta un pregunta ku hopi ta hasi nos. Televidente bonochi. Tur hende ta bisa ku si Kòrsou ninga koho di e tres makambanan, Hulanda ta sera kranchi di plaka kompleto. Anto nos tur ta muri di hamber na Kòrsou. No tin fiansa hulandes mas pa Kòrsou. Aparentemente ta Hulanda so por skapa nos. Ku otro palabra, nos mester aseptá, baha kabes, bisa ya meneer, laga koho bin numa, laga tres makamba drenta sinta den nos adrei. Knops di ku si no aseptá koho, no tin plaka. Awel Knops, keda pendiente pa un gobièrnu nobo, patriótiko, reguladó i pro Kòrsou. Komo movementu polítiko ku ta kere den Kòrsou, hamas nos ta aseptá esaki. I nos ta bai splika dikon. Nos ta bai splika ku mundu i bida no ta kuminsá na Hulanda anto kaba na Hulanda. Ni na Watamula i kaba na Punt Kanon. Tin algun kos importante ku nos mester realisá. Nos ta biba den un demokrasia, no ta bèrda? Nos ta hende sivilisá, no ta bèrda? E gobièrnu akual di Kòrsou a kai sinta na mesa algun luna, negoshá i kombertí Che den koho a base di artíkel 38 di Statüt. Na mesun manera e gobièrnu nobo reguladó i patriótiko despues di diesnuebe di mart lo sinta na mesun mesa ku e mesun Hulanda a base di e mesun artíkel 38 di e mesun Statüt pa negoshá pa para koho. Un kambia che den koho sintá na mesa awel ta dikon gobièrnu patriótiko nobo no por para koho. Gobièrnu Rhuggenaath Martina pa motibu di mal maneho, korupshon, desperdisio, patronahe no tabatin reserva akomulá pa por wanta e sla di Covid 19. Un gobièrnu ku a faya drástikamente i a hasi su pueblo limosnero, komo si fuera ku ta poko sinbèrgwensa ta biba aki na Kòrsou, ku tur yu di Kòrsou ta hende dede largu, dispididó, malgastadó, fuera di òrdu i sin disiplina. Nos no ta aseptá esaki, pasobra nos no ta asina. Hulanda a probechá di e krísis i eksigí di gobièrnu pa aseptá e che den dos tres dia sin niun klase negosashon. Nan a bisa gobièrnu di Kòrsou den su kara, het is slikken of stikken. Slikken ke men tuma tres makamba di koho komo gobièrnu nobo di Kòrsou. I slikken ta nifiká tambe aseptá un blokeo finansiero ketu ketu sin reklamá. Kon nos por aseptá pa keda ketu guli manda bou, miéntras Hulanda tin Kòrsou n'e momentonan aki finansieramente prezu i blokiá? Anto tur esaki siendo ku nos ta den krísis. Komo desendiente di yunan balente dje tera aki manera José Caridad Gonzales, Feli Chakutu, Tula, Pedro Luis Brion, Sablika, Diana, Carlos Manuel Piar, nos no por aseptá esaki. Artíkel 29 di Statüt ta preskribí ku Kòrsou por fia plaka riba merkado lokal i internashonal únikamente ku aprobashon di gobièrnu di Hulanda. Anto esei no ta basta. Artíkel 16 Di e lei di konsenso riba finansa ta preskribí ku Kòrsou por fia plaka seka Hulanda so, niun otro kaminda, ni aki na Kòrsou seka yunan di Kòrsou. Esaki ta liña rekto kontra artíkel shete tres di Karta Magno di Nashonnan Uní. Hulanda no mag di pone traba i estorbo pa Kòrsou den su maneho interno propio. Esaki, e blokeo finansiero i di Hulanda aki ta inhustu i ilegal. E ta komparabel ku e blokeo ku Hulanda i Merka a imponé riba Venezuela. Un blokeo estilo guera ekonómiko pa empobresé pueblo venezolano, trese hamber i miseria i pobresa ekstremo. Ku Landspakket Curaçao i introdukshon di Coho, Hulanda ke hasi Kòrsou tambe pober, trese miseria, baha nivel di bida ku 10% i hasi Kòrsou igual ku paisnan pober den ekstremo di region di Kòrsou. Hulanda a sòru pa Kòrsou no por akudí niun kaminda pa fiansa ku no ta serka dje. Hulanda su interes riba fiansa ta hopi abou, por ehèmpel 2%. Pero e eksigensianan mará n'e fiansanan aki ta inmoral, inhustu i ilegal. Ban tende algun ehèmpel di eksigensianan hulandes ku ta warda nos den koho. Ta bon bèrdat pa menshoná algun medida i akshon di reforma inhustu i ilegal ku Hulanda a pone den Landspakket Curaçao. Unu. Kòrsou mester aseptá koho kaminda tres makamba ta goberná Kòrsou i ehekutá un programa di gobernashon di seis aña ku yama Landspakket Curaçao. Coho ta un ZBO, un órgano hulandes kompletamente lòs fe gobièrnu i parlamento di Kòrsou. E ta operá na Kòrsou. Aki riba nos suela e ta traha a base di lei hulandes i ta responsabel direktamente na Rei Wilmu, gobièrnu hulandes, gobièrnu di Reino, Tweede i Eerste Kamer. Dos, Coho ta bai baha nivel di bida ku 10% na Kòrsou pa drecha e klima di invershon i atraé invershonista. Lo bini mas i mas kontrakt kòrtiku, mas i mas uitzendbureau, mas i mas stranhero barata na Kòrsou ta traha i mas i mas pèrdida di tereno i propiedat. Tres, Coho lo eliminá lei di retiro ku aktualmente ta protehando esnan ku ainda tin trabou. Kuater, Coho ke sigui retirá ámtenar i baha salario di esnan ku keda. Sinku, Coho ke bin ku regla pa fasilitá entrada di stranhero pa trabou barata for di region. Seis, Coho lo cambia florin di Corsou pa dollar mericano, manera na Boneiru. Shete, Coho lo baha duurtetoeslag cu 10%, ke men baha pensioen y trapa un derechi adkeri di tur pensionado. Ocho, Coho lo podera di control y maneho di tereno y edificionan cu ta propiedad di pueblo di Corsou. Nuebe, Coho lo trese seishen makamba for di Hulanda pa atministrá Kòrsou. I dies, Coho lo sigui bende kompanianan di gobièrnu manera a hasi ku UTS i PSB. Televidente, bo ke sa naturalmente kiko ta bai pasa ku e pensamentu i posishon firme ku Kousa Promé a tuma. Nos ta kontra i nos ta keda kontra e posishon kolonial sin rèspèt i ilegal ku Hulanda a tuma. Eksaktamente. Asina ta pone kosnan stret i bon kla pa tur hende komprondé. E promé paso desisivo di Gobièrnu Patriótiko nobo ta uno di kurashi, kibra e blokeo finansiero. Kòrsou mester di sèn meskos ku tur pais den krísis. Pero nos no ta aseptá e blokeo finansiero hulandes. Dikon? Simplemente pa nos honor, nos dignidat i pa rèspèt propio. Konkretamente ta deklará Covid un desaster natural. Kua ta e motivashon? Covid a desgará e sosiedat, krea kuarenta i piku por shento di desempleo, krea pobresa ekstremo i un problema grandi di likides. E desaster natural aki a bira aun mas grandi ora Hulanda a probechá di e krísis i implementá e blokeo finansiero i huntu kuné obligá Kòrsou tuma tres makamba independiente den adrei di gobernashon di Kòrsou. Kousa Promé lo emití bono riba merkado lokal i merkado internashonal pa Kòrsou generá entrada pa atendé e krísis eksistente. Ku e plaka ku drenta, Kòrsou ta realisá e siguiente akshonnan, Unu. Invertí den e pobresa i desempleo ku a surgi dor di e desaster natural Covid 19. Dos. Ku e plaka ku drenta ta hasi invershon produktivo den entre otro agrikultura i krio, ku ta produkshon di kuminda propio i industria lokal. Ku esaki ta baha importashon i spar divisa. Tres. Asina plaka drenta ta kuminsá paga bèk mesora e fiansanan mionario ku Hulanda a hasi na Kòrsou. I kuater. Kousa Promé ta mira pa lanta un fondo di emergensia, depositando 15% di ingreso den dje, un sorto di dam pa warda awa. Ya mi ta tende e pregunta atrobe, unda Kousa Promé ta bai saka plaka pa e por goberná i realisá e loke ke ta propagá? Hulanda su triki pa logra trapa outonomia di Kòrsou ta e bendito saku di plaka. Kuné e ta ku e mandatarionan di Kòrsou kada bes atrobe kabes abou. Awèl sigui skucha nos lider polítiko Dòktor René Rosalia pa bo konfirmá ku Kòrsou por dobla manera watapana shimaron, pero kibra sí nunka. Kòrsou t'ei pa keda! E gobièrnu patriótiko nobo ku lo bini lo para malversashon, desperdisio, korupshon i sigui kobra agresivamente tur loke Kòrsou tin derechi riba dje. E kaha di gobièrnu lo sigui risibí plaka, Kòrsou lo sigui kobra loonbelasting, pago pa stampia, servisio, pèrmit, pago di but, prekario, impuesto di entrada, impuesto di ganashi, impuesto di sukseshon, keurmentu di vehíkulo, vehíkulonan motorisá, number di outo, impuesto di importashon, impuesto di eksportashon OB, erfpacht, hür di tereno, hür di edifisio di gobièrnu i otro entidatnan mas. Kòrsou lo apliká e prinsipio ku skoudernan mas hanchu mester aportá mas pa Kòrsou avansá. E logeergastenbelasting ku gobièrnu aktual a kita pa faboresé hoteleronan ta bini bèk awor ku mas kòntròl. E miónes ku hotèlnan a keda sin paga ta ser kobrá. Ta introdusí impuesto riba kasino ku aktualmente no ta paga nada. Lo pone impuesto riba gamblementu digital miyonario ku aktualmente no ta paga nada. Lo introdusí un impuesto riba e kantidat di yate ku ta mará den nos bahia i kostanan di Kòrsou. Lo introdusí impuesto riba waf i pirnan privá trahá den laman i riba kosta. Ta bin un rekargo pa konstrukshon i uso ilegal di laman i kosta di Kòrsou. Pa Klein Kòrsou lo introdusí Klein Curaçao Tax. Lo introdusí un impuesto fiho na entrada pa turista ku bishitá Kòrsou. Lo introdusí tambe un impuesto pa sambuyadó, meskos ku na Boneiru. Bida mester bolbe na normal bèk na Kòrsou. Nos lo keda den krísis, pero awor ku kontròl. E gobièrnu patriótiko nobo mester trese konfiansa i trankilidat bèk. Tin algun fuente importante na Kòrsou ku por trese hopi ingreso. Poko poko Kòrsou mester kuminsá hasi esfuerso serio pa ban planifiká kon rekonkistá e fuentenan aki. E gobièrnu patriótiko nobo ta kuminsá e proseso pa rekonkistá ardunan mayó i patrimonionan vital di Kòrsou, manera Aeropuerto Hato, fuente primario di entrada bèk den man di gobièrnu, Tur haf di Kòrsou, fuente primario di entrada bèk den man di gobièrnu, Dòk di Kòrsou, bèk den man di Kòrsou, Refineria Isla mester keda pa Kòrsou. UTS bèk den man di Kòrsou. Grond en vastgoedbedrijf bèk den man di Domeinbeheer. Kòrsou bèk riba e ruta Mid-Atlántiko, e mina di oro. I e kantidat di kupo di trabou den turismo mester ta pa yu di Kòrsou na promé lugá. Djesa e libertat di impuesto pa invershonista lokal. Barkunan ku bandera di Kòrsou, ingreso pa Kòrsou. I lo start un investigashon transparente riba presensia di gas i petroli den suela di Kòrsou. Lo restablesé e relashon sosial. kultural, ekonómiko i komersial ku Venezuela, respetando nan asuntunan interno. I nos interes ta PDVSA, petroli, turismo, barkunan di fruta i interkambio kultural. Tur supstansia i organismo di balor miyonario ku enkontrá den nos awa teritorial i zona ekonómiko ta di pueblo di Kòrsou. E periodo di desaster natural ta eksigí e siguiente akshonnan di krísis i emergensia di e gobièrnu patriótiko nobo, Unu, lantamentu di un banko komersial di gobièrnu. Dos, lantamentu di un kompania di seguro di gobièrnu. Tres, lantamentu di tienda di gobièrnu den barionan di Kòrsou pa ofresé kuminda na preis responsabel na e pueblo den krísis. Kousa Promé lo deklará guera kontra korupshon. Lo introdusí un kámara di integridat pa krea konsiensia kiko ta integridat i dikon integridat ta importante pa desaroyo di Kòrsou. Lo introdusí e lei Bati Bleki pa protehá esnan ku denunsiá korupshon. Lo lanta tif, un tim di investigashon forensiko pa investigá tur kaso di korupshon di e último dies añanan. I lo fortifiká tur órgano di kòntròl manera SOAB, Ombudsman, Fundashon Konsumidó, Kontrolaria General, SBAP, Inspekshon di Salú, Kòntròl di Preis i Kalidat, Duana, Imigrashon i mas. E gobièrnu reguladó patriótiko nobo di Kòrsou lo denunsiá Hulanda na Departamentu di Dekolonisashon di Nashonnan Uní. E kargo? Violashon di Karta Magno di Nashonnan Uní. Ademas, lo hiba Hulanda International Court of Justice na Den Haag. Yu di Kòrsou no ta bobo i no ta tuma mas. Hopi di nos kompatriotanan no sa kiko ta pasando. Pa e motibu ei ainda nan no ta apoyá nan propio lucha. Pero nos di Kousa Promé Ta optimista. Nos ta sigui splika, sigui duna sosten i guia pasobra nos ta ripará durante e kampaña akí ku kada dia tin mas ku ta join e lucha. Nos sa ku e velosidat i e ruta ta den bo man. Dia diesnuebe, vota konsiente. Vota pa Movementu Kousa Promé. Sí, tur e guestnan di mi ta den bullpen parti patras i nan, nan nos ta staan dilanti. Roald Helen, moro bon dia. Henry Isenia. Bon dia, bon dia. Moro bon dia. Moro bon dia, moro bon dia. Sí, ta Boa tarde contento. na Hulanda. Ja, un dia importante, nos a kere analisá Primeramente e elekshon di Hulanda. Anto awe ta dia di elekshon na Kòrsou. Kiko ta boso ekspektativa? Laat mi kuminsá ku Roald. Roald, kon abo ta mira e elekshon djawe? Nos ta bai vota si no, pro òf kontra di koho, pro òf kontra di metementu ku Hulanda, pro Kòrsou. Ki no ki ki abo ta wak? Bon, ami ta kere ku e lo tin hopi pida pida partido ku lo haña voto i mi ta kalkulá ku e restzetel lo ben un ròl masha grandi. Mi ta kalkulá ku lo tin sinku restzetel. Pa mi mes mi hasi un kalkulashon ku 70% lo bai vota i ku lo bo tin mester 3867 voto pa bo haña un asiento. Anto ami a repartí e asientonan asina ki ku par la taña kuater, MFK taña kuater, Demokrat tres, Nashonal tres, man tres, Kòrsou di nos tur unu. Mi ta kere ku e mucha hòmber Sint Jacoba tambe lo bai sorprendé ku un asiento. Ba yega na 21. Ba dos, ocho. Anto Kem, Kem tambe ta saka un. Ok. Anto, anto Pin, anto Pin tambe lo bai, bai saka un asiento. Pero mi ta kere ku tòg um, awenochi lo bo ripará ku tòg lo tin un sorpresa grandi mi ta kalkulá. Pasobra mi ta kere si. E partidonan di koalishon den mi pronóstiko lo lo sobra shete, pero ta ben posibel ku nan por kai i sobra solamente sinku. I si e partido pin saka un hopi bon resultado, e posibilidat lo t'ei tambe ku e dos partidonan aktual di koalishon lo por keda afó. I mi ta kere ku ta posibel tambe de ku pasobra semper bo ta tin e divishon si ku no. Antes e ta si ku no, awor el a para bira koho si, koho no. Kontra. Pero no lubida den temporada di krisis, ta p'esei ta hopi difisil pa un pronostiko por por kalkul'é bon. Den temporada di krisis hopi bia hendenan ta skohe pa pa seguridat. Juist, inderdaad, Nan por ki, seguridad. nan ta bai kies e, e, e partidonan ku nan konosé. Pero solamente bo ta haña ku na Kòrsou e, e, e gobièrnu aktual tur kos ka pasa kuné, ke men a koho ta a bini isla, a pasa dje tantu kos ei, ku e posibilidat tambe ta ku e yu Kòrsou ta bisa si, pero nan ta e solushon pa e krisis, pero nan ta parti di e krisis. Anto esei lo ta determinante den e mente di e yu Kòrsou ora e drenta den e urna ei, pa ki desishon e ta bai tuma. Awe mi ta ta na Kooiman un rato bay yuda un famia di mi un kranchi anto e m'a puntra señor kier ta bay vota di e tabata tres or pero no e no sa mes pa ken e ta bay vota ainda. Esi bo tin un kantidat di hende ku e henter e asuntu di votamentu i nan ta ora nan drenta i denter nan si nan yega urna nan lo basha nan voto. Laga mi puntra Harry, Harry laga mi pasa den kon abo ta mir'é anto nos ta hasi komparashon despues. Kon abo ta mir'é? Bon, nog, nogmaals, moro bon dia, moro bon dia na bo invitado. Drecha bo san Bon kamera. dia. Drecha bo san Ah? kamera. Drecha bo kamera. Tiki. Yes, thanks. Hey. Tá bom? Ok, Sí. nogmaals, moro bon dia, moro bon dia na bo invitado, na tur bo Bon dia. Facebook vidente nan. Posa, um, um, señor Roald su pronóstico tabata hopi cerca di mi. Sí. Paso mi tambe tabata tin um, um, MFK y par como e dosnan ku lo lidera, zeg maar, e, e zetel. Pero manera mi a bisa bo ayera, ami ta kere ku um, um, Nacional, Nacional lo bai hunga un rol hopi importante den loke lo bai sosode despues di dia diesnuebe. Dikon? Pasobra ami ta mira Nacional tambe saka sikiera tres asiento. Anto Nacional lo bai dedusi Ki banda e lo bai kohe pa forma gobièrnu, sea e ta join par òf e ta join MFK. Nos tur sa ku Mimi no a duna un un point of view duidelijk ki banda e ta pará. Mi ta hañ'é terecht tambe pasobra ya awor aki Nacional ta man bashí no tin nada. Ami ami a saka mi forma di asiento di siguiente forma. Sí, Par dame. kuater, Par kuater. man ta banda dos, paso tur partido ku ta ku par ta haña sla, ta kome vra i ta pèrdè ta pèrdè voto. MFK kuater, Nacional m'a duna tres asiento. Mi tin kem pa e forma agresivo ku nan a drenta bario i presentá nan mes. M'a duna un edge di duna nan dos. Despues di esei mi ta duna bo Kòrsou di nos tur, Un Kambio pa Kòrsou, Demokrat, Vishon i pen tur unu pa sera 21. Pero, tin un pero si, mi ta sinta ku den mi den mi barika ku ku pen di Suzy Römer. Mi a nos por a mira ku Suzy Römer a profilá hopi bon e último simannan aki den programanan. Anto por e por hasi un edge, pasobra nos no ku lubidá ku den e foro nei ta tin hopi ta tin un par di asiento ta ta kologá den aire di hendenan Depende nan aktuashon ku por tin schuifmentu. Anto Kòrsou tambe tin hopi zwevende kiezers. Tin hopi hende ku ta kies no pa loke ku nan onderzoek kiko e partidonan ta para p'e, pero hopi hende ta kies riba emocion, famia, konosí, amigu. Anto e kos ta masha peligroso, anto e ta e ta trese bo den un situashon tambe ku bo no por kalkulá for di trempan Kiko resultado ta? Paso e e schuiven de kiezer ei ta por kies tur banda. Ke men a mi ta haña e elekshon aki un elekshon sumamente interesante. Mi ta mi ta ansioso pa anochi por yega kaba pa mi por mira e prome resultadonan. Bo na na mi pas'é ku bo pa mi tene bo. Par bo tin kuater, MFK kuater, DP sero. Uhum. No, DP unu. Mi ta bai di nobo. Par kuater, man dos, MFK kuater, Nacional tres, Kem dos. Awor ta bin Kòrsou di nos tur, Un Kambio pa Kòrsou, Trabou pa Kòrsou, Vishon i Pen tur unu. Ok, ya mi tene ori. Sera 21. Ahora sí usa pregunta, di como sa no ta duna René Rosalía nada? Su mensaje ta mucho abstracto? No, no, a mi, si mi maki contestá bo, Sí, sí, mi sí. no duna René Rosalía um, um, un zetel, pero e ta, e ta den, den mi achterhoofd, pasobra mi tin ku bisa bo, mi ta, mi ta sinti mi yamá p'e mensahe di René Rosalía. Period. Pasobra mi tambe ta un persona patriótiko i mi ta kere dado momento Kòrsou mester tuma un desishon pa riba nos pia ku e direkshon riba nos mes sta di keda den Labatiba keda ren riba Hulanda. Komo un bon yu di Kòrsou ta e kos ku mas nos mester para p'e. Pero tin un pero si. Esei ta mi pensamentu pero ami bo tin ku wak e in het geheel. I señor Roald ta duna un bon un bon ehemplo hoy. Hendenan ta preferá vota algu tòg ku nan ta pensa, bo sa pa mi bai tira mi voto e banda, mihó mi tira aki banda duma ku ta ta parse un poko sigur. Anto esei ta e problema. Anto awor ei den su presentashon e ta bisa ke e lo keda papia i mi ta sigurá bo ta yega un momento ku Rosalia ta come over komo ganador i lider di Kòrsou. Pasobra su mensahe ta duidelijk i tremendo, ta loke nos komo patriótiko esei nos mester bai p'e. Ah, ta bon ku bo sa tur dos. Bo sa tur dos Mi ta tambe ta trese. Sí. mi tambe ta di akuerdo ku e análisis di señor Isenia. So mi tambe ta kere ku on the long run, no lubida, defuntu Wiels tambe a tuma basta pida tempu pa el a Sigur. drenta den drenta den kurason di hendenan. Sí, doordringen, ah. I loke señor Wiels sí ta tin riba señor Rosalia, señor Wiels dor di su achtergrond di sociaal werker, e ta haci un conexion mas lia cu pueblo. I Rosalia ta un un professor cu studia, anto semper nan ta keda mucho riba e abstracto. Caminda mi mes ta haña cu e ta perde conexion ta cu e ta keda mucho bisa crece e sentimento anti-Hulanda. Ami tambe ta patriota, tur hende sa di mi, ami tambe ta pensa riba independencia, dor pero dor ku mi a biba 38 aña na Hulanda, pa bo hasi konekshon tòg ku hende por lo pronto e promé dies, diesinku pa binti aña ei nos no por sin Hulanda. Ke men bo tin ku e kos tin ku bai via un sistema no bisa manera natural. Ku bo ta bisa hulandesnan tene ke yuda nos para riba nos pia duru pa despues nos bai fe otro. Pero esei ke men ku bo mester tòg ta den konekshon ku Hulanda. Awor ora bo keda ataká e hulandes muchu, bis'é ku e ta kolonisadó, e ta e ta ta sklavitut, ku tur e kos ei, sigur na e generashon nobo hulandes, manera Rutte ku e kosnan aki, bo ta pèrdè nan. Anto pa bo sali tòg for di otro, bo mester tin un deal bon ku otro pa bo sali meskos ku manera di un matrimonio. Si si bira un vechtscheiding, e yunan ta perde. Bo tin ku bai tòg di un manera ku despues hendenan ta keda bon ku otro pa bienestar den muchanan. I ta einan mi ta haña ku Dòkter Rosalia no por hasi e stap ei, pasobra mi ta kere ku ya ta tin hopi inhustisia ku a pasa ku sigur den relashon entre yu Kòrsou ku Hulanda ku e kos a drenta den su sistema ku e ta keda wak ku e parti emoshonal. Sí, eh, nos sa, ku a bin- tremendo análisis, tremendo, tremendo. Sí, ta bon análisis. Mi ta haciendo, Tremendo, mi ta haciendo análisis. tremendo. I nos ku a biba na Hulanda sa ku e bèrdat ta otro. Pasobra um, um, 90% de hulandesnan no ta rasista. 90% tambe ta en sklavitut ta kos, kos malu. Hasta hendenan ku ta vota pa, pa Wilders ku, ku Baudet, hopi di nan ta ni ku antirasista, pero nan ta kontra e establishment, pasobra a pasa nan meskos ku ta pasa na Kòrsou ku. Dor di e neoliberalismo ku mi ta bisa semper, e riku a bira mas riku i e pober a bira mas pober, i e populistanan ta bin ku kosnan simpel bisa ya ta falta di e stranhero, ta falta di e musulman. Anto hende nan ta nan ta gara un kos ei pa nan bisa ya tin un hende tòg ta ta vosiferá nos e problemanan ku nos tin. Ta p'esei kon ku bo bir'é bo tin bo mester keda tòg den un un union ku Hulanda pa bo por saka lo mas máksimo probecho pa Kòrsou. Awor un pregunta, Pueblo Soberano, awor si e ta desaparesé, ke a pasa ku nan mensahe? Muchu lat. Bon, nan, no, no, nan ta desparesé pa kuminsá, nan a kometé e fayo di mas kardinal ku yun soberano no por sostené Ben Whiteman dor ku el a traha ku par. Ora bo Wiels a bisa, Ken ku traha ku par ta kibra. Awor abo komo un miembro di Pueblo Soberano, e úniko kos ku bo no por hasi ta traha ku par. Ki preteksto ku el a bin kuné? Bo no por traha. Anto, aparte di esei, awendia polítika tambe a bira, meskos ku tur kos, e ta image tambe. Si bo mira, ku tur rèspèt pa un señor Whiteman, pero ora bo mir'é, e ta e ta bisa bo ke esaki mi ta bai gana guera. Ta un hende ku ta inspirá bo, entusiasmá bo, bo ta bisa, bo sa kiko, aki nos ta bai mas adelanto. I aparte di esei, su mensahe den tur e foronan ta ta un kos so. Refineria. No, Zendong, Zendong Gerong of ta koi, anto ki ta pasa? Anto e ta kometé nan un fayo táktiko grandi tambe, pasobra bon por kambia esun, no mi manera den den nan terminologia, bon por kambia esun opresor pa e otro opresor. Pasobra ami ta garantisá bo 100% ku bou di un un régimen chines lo bo tine shen bia mas odido ku bou un régimen hulandes. Pasobra ainda na Hulanda tin sierto norma i balor i kon anda ku hende, sindikalismo ku tur e kosnan ei. Awel, China ku ta un estado totalitario i ma ma yega mira dokumentonan aki tambe na Netflix kon chinesnan ku tin kompania na Merka ta trata nan trahadónan ku bo ta bisa e kos ei tampoko no ta un solushon i ken otro ku bini un tin niun pais na mundu ku lo bini na Kòrsou pa bisa mi ta bai yuda yu Kòrsou pa e ta esun di mas mihó na mundu. E kos ei ta un kos ku nos mes mester hasié. Tur ta wak nan propio interes. Sea ta Venezuela, Rusia, China, Hulanda, Alemania. Esei ke ta enserá ku nos mester siña negoshá bon pa pa saka lo máksimo for di relashon ku ken ku nos bai hasié. Pero si una bes bo tin relashon ku Hulanda, ku ta un di e sinku paisnan di mas riku na mundu, purba saka lo máksimo for dje pa un dia bo por para riba bo mes. No pasobra bo ta bisa bo tin ku bai for Hulanda pasobra ta Hulanda, pero bo tin ku tene semper kuenta ku E imperio Oropa por disparsé. No lubidá, den historia imperionan ku ta ta shen bia mas poderoso ku Oropa, manera imperio romanonan aki, a disparsé mes komo por ke men nos mester antisipá pa dia si Hulanda no t'ei mas, kon nos ta sobrebibí. Anto esei ta tuma, esei ta mihó sistema ei ta ora bo ta para riba bo mes ku bo ta fuerte sufisiente. Pero polítikonan i generashonnan trae otro a debilitá nos, nos potensial. I ta p'esei den esei mester bin un rekuperashon i ta p'esei e elekshon aki si ta importante, pasobra si bo keda hasi loke bo semper bo hasi i bo keda ku e mesun hendenan hasiendo mesun kos, bo lo lo logra. I t'esei ta e kos ku e nan e Dòkter Rosalia tin tur rason, e koho ei ta ei pa hasi nos mas pober. Mas, es mas, e koho ta un maneho neoliberal. Pero ki ta pasa? Hulanda mes, bo ta mira awor ki tambe na elekshon i lo bo a mira den e gobièrnu nobo ku bin, nan mes ta schuif bai mas na sosial, mas na links. Anto ki nan ta hasi? Nan ta, nos ta semper, nos tin un konsepto ku semper nos ta kangalat. Ke e groeiakkoord, kitamentu di derechinan di trahadó, bai impuesto i tur e kosnan ei, e kosnan ei no ta bai kombiní e pueblo y en berdad manera señora Camelia a bisa, coho ta un receta pa miseria y pobresa. Pasobra ta tende tambe Knops a bisa e cos tambe y e cos ami personalmente mi ta tum'e na malo, mi ta ñe tambe antichrist pa loke ta bisa. Nos mester adapta nos manera di biba na e region. Paisnan caribense, no hamas. Pero e no ta bisa. Nos tin ku elevá di bosnan na e nivel di otro paisnan den Reino manera Hulanda. Juist, E nan, inderdaad. e nan ta un, e nan ta un diferensia krusial. Sí, sí. Dikon e ta bai e banda robes? Sí. Nami Sí. hasi, nami hasi un sen pregunta. Ma mira bo sa duna komun nada. Dikon? No, ami si a duna kom, komun unu. Mi a duna komun unu. Um, mi tin mi motibu dikon. Um, Mi ta haya komun a su su presentashon pa loke ta trata. Wak nos mester masha sinsero, e e e e vrachtbak di di komun UPG noem maar op tabata hopi ingewikkeld. Mi tin sigur ku ta tin un grupo grandi na Kòrsou ku den kuminsamentu no ta komprendé yun pataka di e asuntu ei. Um, anto ami ta haña ku dado momento nan a kuminsá kibr'é chikí chikí. Um, den nos programa di entrevista ku mes a bin basta professor bin splika, bin duna detayes. Um, anto ami uh, m'a duna nan unu pa e esfuerso ku nan a hasi pa trese e mensahe pa e yega serka e pueblo. P'esei m'a duna. Anto toevallig ayer nan ta den un programa Mi ta kere yama nan puntra nan. Mi tin gana di sa no, pasobra komun ta riba un liña ku koho ku par ku man. Si par ku man saka asiento pa forma gobièrnu, nan falta tres. Komun tin tres asiento. Nan ta dispuesto di di forma gobièrnu lagando nan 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 drèmpel prinsipal ku ta referèndum kai? na bienestar di pais? Ta un pregunta ku mi tin masha gana di hasi nan. Ok, tene pregunta einanan, tene palabra e referendum einanan pasobra Hulanda ta avansando tambe den e referendum ku ta mara hende. Nan mi ama Terrence Bomini tambe. Terrence Bomini. Terrence, bon dia. Alo, bon dia na bosnan, tur seguidor tambe na e invitadonan tambe. Bon dia, papa. Terrence, kon abo ta wak e Bon tarde, elekshon? bon Dami dia. bo pronóstiko di e Eh, elekshon djawe. Wai, tra eskema kaba? Ja, te skonta. Uh, uno no, e skema den mi kabes e uno sorpresivo, te skon mi ta kere pa un of manera bo a bisa ayer, te skon un dje partidonan den aktual gobernashon mi ta kere te skon ku pa siguransa te skon di e, e sentido, mi ta pensa aworat riba un palabra te skon ku hopi bie miedu ta pone ku nos ta skohe a base emoshonal i anto despues nos ta bai sinti e konsekuensha ku ta eskoho. Hopi ora nos ta nos tin miedu komo hende nos ta paralisá i nos ta tuma eskoho a base di nos emoshon òf sentimentu di e momento i nos no ta wak ku klara klaramente kiko ta e e e e potrèt e picture riba término mas largu. Anto esaki ku ta pone ku hopi hende ku asta ku Ku tur e kosnan ku a pasa den e último añanan aki ta eskon ku tin ku pasobra tin e núkleo ku ta skere den e grupo, pero tin un otro ku ta pa base di miedu, nan ta bisa bo, ey, mihó no skohe esaki pasobra nan ta riba kaminda kaba. Enton esei bo ta mira lema di e di e un di nan e kampaña, nos a sigui ku kana ku nos pasobra a potretra e kosnan anto tambe a ingendrá hopi miedu den e komunidat ku bo ta tende ku Kada kos ku pasa den e último e debatenan tambe, si nos no mantené nan keda na Hulanda òf den Reino, esaki ta bai pasa ku nos. Anto hopi be nos ta reakshoná komo hende riba miedu. Nos ta mira e situashon ku nos ta den kaba òf hopi ta mira e situashon ku nan ta den kaba, anto e ora ei, no, miedu pasobra si nos i otro bin anto nan bai hasi algu otro, aki rato nos no tin sèn mas. Anto esaki ta e e manipulashon, e yabi ku òf e middel ku tin di nan ta usa pa ku haña esaki. Dus mi ta kere pa tantu oposishon, partidonan den oposishon komo koalishon, man hopi a bisa tambe pa hopi tempu ta esei ta eskon ku tin ora e no tin, mi ta bisa e nèchi, e no tin ruggengraat of spine, ta eskon ku e ta bula aki bula aya, ta eskon ta manera ta e kumbinensia, anto e lider ku nan a skohe pa e e e prins, e e e e e e schoonzoon, e ja, het is gewoon e e yu di, het is gewoon a resulta, ja, het is gewoon mi ta kere pa hopi hende komun ei bou, het is gewoon ku no ta di konfia of e representa e e e e e e partido, e vishon ku e partido a lanta kuné. Di otro banda mi ta kere. Laga nos wanta einan pasobra pa papia di manipulashon, konfia, tin un par di ingrediente ku nos por analisá henter relashon kuné. Ami ta bisa nos sabi ku komementu di fast food no ta bon, anto tòg por di ser bo tin un wai sin kome. Pero bo ta disidí tòg bo te kumpra e hamburger, anto ora bo hinka bo dos hap den dje, bo ta bisa, Ma mi mester a kome. Ke desir di ku e chèns grandi ta tambe ku hendenan dor di e miedu den nan ta bai sigui meskos ku hopi p'e miedu ei bisa bo sa kiko? Esakinan mi sa e otronan nobo Mi no sa mashá ku nan ta kapas, nan tin skol sí, pero si nan ta kapas pa drenta den arena polítikonan. Laga nos analisá e parti di konfiansa i manipulashon. M'a ripará ku hopi partido ta te den final nan disidí bin den programanan ku ta permití nan interkambiá i bai den debate òf pa hende por bai mas profundo riba nan. Nan a preferá di buska nan mes programa Bai den hopi jingle, papia nan kosnan komo propaganda i sa benta. Ta un strategia di merkadeo, bende un produkto. Si bo kumpra mi, mi tin no di splika bo kon, spera ku mi ta kumpli, pero nan no a duna bo kontenido. Kon abo ta wak e ròl? Bo, ami ta e ta un bon strategia pasobra Promé ku bo bai den debate ku ku otro ke kosnan ei, bo mester promé bisa, Esaki mi ta para p'e. Anto ora e hendenan por tin un eskoho, por nan bisa, ya, si mi skohe tal, asi, esaki esun ei ta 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 para p'e. So ami mes ta haña ku tur e e e debate ke kos ei, e tambe ta un kos ku a para bira antikuá. Pasobra bo ta bai interkambiá ken ta mas miyon, i ami ta haña por lo general e kos ei ta brua e pueblo, pasobra Esun ku bo papia mas mion, esun ku ta mas nechi bistí, e ta e ta desigual pasobra un partido nobo, por ehempel si bo kue un un hoben manera Sint Jacoba, e no tin e dossier kennis ku bo por ehemplo un minister Rhuggenaath. Ken baña bo den un debate asina ya kaba e ta e ta desigual. Pero loke señor Busby a bisa e ta tin un bon análisis ku hende ta bai skohe a base di miedu. Na Hulanda tambe nan a purba esei pero na Hulanda el a backfire. Pasobra na Hulanda nan a bisa nan si bo no vota pa e verdrag di Europa den referendum kuminda lo kaba, yen kos lo pasa. Pero e hulandesnan a straf esei af, anto nan a vota nèt kontra e kos. Pero ya, hulandes ta un otro tipo di rasa. Hende. Ora bo Otro pone, mentalidat. sí, i ora bo pone nan boi preshon, ta nèt ora nan ta bisa nò. Pero en bèrdat, e yu Kòrsou si ta bai spanta, bisa, ay Dios, sí. Ta asina nan tempu di slotverklaring tambe nan bisa, Dios, si bo no firma, ora bo firma, frigider lo bai yena. Esei ta un otro parti tambe pa manipulá bo, bisa bo tur kos lo bai bon. I ta esei loke komun tambe ta hasi di un parti bisa bo si si bo tin UPG bo ta haña tantu uitkering. Nan a disidí asta publiká e sifrasnan i a base di esei tin e parti manipulativo ku kon bo ta bai influenshá e hende pa tòg nan vota pa bo. I esei part ta hasi tambe dor di manera spantá bo. Spanta hendenan bisa ta ta nos e úniko ku por skapa bosnan. Pero ami ta kere tòg on the long run e problema ta di señor Rhuggenaath ta ku le por a gana elekshon pero dor di falta di liderazgo le no ta gana elekshon ke ta bai saka ocho asiento. So e mester a mustra liderazgo den su mes partido. E mester a get rid di cierto hende riba su lista cu como lider ami la bisa lo mi ta bay p'e pero e tipi hendenan aki pone nan binti kico pasobra nan no ta bay yuda e causa. Pasobra e problema ta ora bo vota pa Rhuggenaath bo ta haya sobra tambe. Anto mi ta kere. Bo ta haya henter e pakete. Bo ta haya henter e pakete. Anto bo ta haya cu pode ser un hende cu drenta e den nan Pues e nèt ta bai pone e numero di ruggengraat, e ta mira e number tres, e dice, Eso sei, esaki tambe ta den, bai un otro lista den banda. Awor, bo ta kere ku den elekshon akinan antes tur e konsentrashon tabata vota riba number uno. Bo ta kere ku, ami ta kalkulá, esei ta mi punto di bista, ku den elekshon aki bo ta bini un movimento otro, bo ta bini ku hopi hende ta vota riba hende. Persona. Riba persona. Sí, anto pero ta p'esei mes, ta p'esei mes ta importante ku nan mester por um, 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 uh, in de, den, den, den futuro pa wak pa, pa, pa uh, adjust e sistema di dentro parlamento. Osea, se marta den sistema di um, di um, esun ku saka mas mas uh, mas voto. Ta bai. Preferencial. No. Voto preferencial. Ta mira voto preferencial. Un, un, Un ko nos tin ku wak ta eskonta, anto pa mi in ieder geval mi ta analisa hopi ta eskon tantu aki na Hulanda komo na Kòrsou tambe, nos ta riba hopi be e frutanan, pero eskon nos tin ku kuminsá manera meneer Helm a bisa kuminsá wak e e e e e diferensha entre e gruponan, e personanan, e kulturanan, pasobra esei ta hunga un ròl. Bijvoorbeeld na Kòrsou ta eskon e nesesidat ta muchu mas grandi, e armoede ta muchu mas grandi ku na Hulanda. Dus e ora bo ta mira e e e manera di pensa ta skohe a base di e situashon ku bo ta biba den dje. Anto esei ta eskon e e e grado di miedu lo bai krese mas tantu ku ora bo tende si bo si bo hasi esaki bo kushi bo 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 frishidèr ta yena, si bo no vota. Anto bo ta mira awor aki klaramente den e debatenan tambe ta eskon ku tin diferente um, organisashon polítiko ku of e, e lidernan ku a papia tokante um, no, nos tin keda na Hulanda pasobra si no nos ta bai malu. Pero den e, e, e diferente plataformanan ku bo ta mira tambe, hopi hende ta keda tira e konsekwenti, sí, te sko, mane, de, den siman ta tin CMC, te sko no tin sèn mas. Ok, nos mester Hulanda, dus ta ilustrá ku nos ta ku hopi hende ta pensa manera nos no tin e kapasidat, nos no tin e hende, anto ta Hulanda so por skapa nos. Mi ta kere Hulanda tin e medionan finansiero, sí, e tin e plataforma, pero ta eskon ku nos tin ku siña di otronan, nan ta pone nan mesun hendenan, anto e ora ei bo ta upgrade, pero nos mester di hendenan ku ta ku ta íntegro tambe nos mester di anto e gruponan ku ta kontrolá mané mester ta. Paso Hulanda si nos wak e kosnan diariamente tin masha hopi debakel. E la grandemente ora bo mira di pafó bo ta mira tur e kosnan bon, pero ora bo e e bida diario e munisipionan e hendenan tin hopi kos ku no ta kana mané mester ta. Dus e ora mi ta bisa partidonan mané komun anto mi no ta duna adviso di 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 uh, voto of waar dan ook of por trece cierto partidonan den negatividad, pero bo ta mira tur esnan ku ta papia solamente ku nos mester di esei so por salba nos y no ban wak kon nos ta traha hunto, pero tambe um, respet, re, e respet, pero nos tin ku siña respetá nos mes, yega na e nivel ku nos por yega sinta na mesa ku Hulanda, a pesar ku e chèns ta chikitu, pero pa nan respetá nos. I pero hopi be nos ta bin manera kachó morti hamber atrobe, anto esei ta ilustrando. Esaki ta un dje kosnan ku e elekshon aki ta ilustrando ku partidonan tambe ta hiba e e pa mi ta e manipulashon ku ey ta eskon ku si nos no hasi nada ta p'esei bo tin ku vota pa nos pasobra nos si tin e konekshon ku Den Haag pero anto e ora ey unda nos outonomia òf ku nos derecho di eksistensia di hende tur e kosnan ku tin ta bisa manera Tula bringa pa nos tin otro lidernan òf nos mes unda nos ke ta pará dus ami ta analisá e hende anto ey nos tin ku bai bèk anto siña mira Kon e hende ta ando anto ey hopi partido ta ta profila riba dje anto pa mi termina mane um, Tico a bisa hoy tes kon e jingle nan si a bin uh, nos a tin un aña sin tumba sin carnaval dus kiko nos cultura gusta hende ku música nos gusta fiesta dus kiko tur e partido nan hasi nos a bin ku un emoshon di fiesta pa sentimentu te ora nan realisa ku si e kos dor di e plataformanan aki i hopi kos e kos ta bai muchu mas inhoudelijk i e momento a yega ku mi tin ku bai um, duna mas informashon anto mi no por bende e kos mas solamente riba e jingle of solamente mas riba um, e, e, e kos di tur tempu pero tes ku nos tin ku bai inhoudelijk. Ok, laga nos hasi e pregunta aki. Lubida kiko elekshon ta bai ta. Segun nos loke nos a mira profilá komo partido ku pensamentu ku forma di traha. Kua lo ta e partidonan ku tin afinashon ku afinishon ku otro ku lo por fásilmente forma un blòk pa traha? Bon, ami ta kere, esei ta depende atrobe di resultado, so esei ta Ah, lubidá, konta mi. lubidá, No, no, pero mi ta, pero esei ta e No bisa manera e disclaimer sí, so si bo no saca yun bo bo tin yun influencia of of do do Ah, do. Pero pero lo que lo que nan tin común, lo lo que partido nan tin común, ku bo ta haña ku un MFK, un Nacional, un uh, un PIN, um, lo por bai traha huntu, anto ainda bisa manera si bo añadi um, Democrat tambe seca, Pasobra Democrat dor ke ta un partido tambe di hopi trayektoria, tambe ta un partido ku bo por bisa meskos ku Tempo i Nacional ku ta un partido tambe ku ta hopi pro Kòrsou. I si bo tende e señor Errol Hernandez kon e tambe ta papia i bisa, no ta un partido ku lié asina aki lo bo bai drumi drumi riba su lomba anto. bisa Hulanda hasi ku mi kiko ku bo ke. Pa e bandanan mi ta mira e e e einan por tin un núkleo, p'esei mi ta bisa si e koalishon aktual saka solamente sinku asiento, anto e otronan ei por forma un núkleo, bo ta haña tin bon posibilidat ku tur dos lo keda for di e e formashon. Bo so si bo haña un gobièrnu kaminda bo haña un señora Larmonie, aunke den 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 debate mi no hañ'é fuerte, pero un señora Camelia ta ta e úniko un ku tin awoki ku tin i e konosementu i eksperensia i tambe e guts. Ta pensando bisa e I pali e muhé. dede e dede largu. Sí, pero ya, e kos ta ku tin ora, pero mi ta komprondé, pero señor Isenia tin ora choose your battles, bo ne? I tin ora Sigur sigur, sigur sigur. tin ora Stratégico. Tin ora bo tin mester gatiero pa gara gatiero, ho ne? I Hulanda Sigur, tambe ta esei ta gatiero. Anto Ja, bo ta mira sigur, inderdaad sigur. Pen, señora Pen ta move, e por move di tur dos banda. E ta, el a posiciona, posiciona su mes neutral un tiki, e ta sali pa locual e ke, pero e por bai tur dos banda. Anto te so esei ta pon dun'é un, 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 un realce mas grandi ku tin ku loke huz, traha kuné pasobra e tin experiencia tambe. Anto tur e e e e e e e inhoudelijk dossier. Anto mi ta kere ku inderdaad manera bo ta bisa es kon si. Ken bo ta wak tin e e afinidat sin wak e elekshon ku lo por forma. Wak ami ami si mi por duna mi opinion mi ta haña Suzy Camelia Römer un tremendo politico pero den tur gobernashon e ta un peliger. Esei politiconan cu ta traha cerca di dje ta bisa bo, pasobra e ta neem de show over. E ta un persona hopi bright, par mes ultimo aki ta tin su experiencia cune. Bo ta mira con e ta profilando awor aki. Ami no sa cu MFK, pasobra ami ta mira bijvoorbeeld MFK cu Kem como un koppel. Mescos cu man cu par ta un koppel, MFK y Kem ta un koppel. Calmes tambe ta riba lado di MFK. Depende e nucleo cu ta den den oposicion awor aki cu si nan laga los e ora ey bo ta mira pero inderdaad manera aki na Hulanda bo ta mira e gruponan links cu rechts ta bay forma parti anto Sí, cu nan mi no tin nan sa koppel, si sí. MFK ta bay laga con esun di Amparo Kòrsou di nos tur los dus eseinan tur bo ta mira e nucleo cu nan ta forma. Ke si Henry pone bon kla ta bisa un red flag bo ta pone riba Suzy riba pin anto Sí, sí, sí. Kòrsou di nos tur tambe tin red flag riba dje kaminda bo ta bisa wel Ta e de laatste hende ku nan ke trese den pa bai traha kuné. Ami no ta mira Kòrsou di nos tur pa profilá pa pa hopi asiento e elekshon djawe. Esei ta mi problema ku mi no ta mira nan komo un un sleutelfiguur. Mi no ta mira, mi ta kere Kòrsou di nos tur tin muchu Kontrinkante riba su lado pa kita foto fe dje. Ken ta kita foto fe Kòrsou nos tur? Calmas ta kita foto fe dje. E muchamba yong e ta hopi hende barionan ku hendenan ta kanta den dje tur hende ei a vota Kòrsou nos tur. Si ta ta den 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 mesun ta den mesun kosnan tur hende ta piska no. Mesun vijver. Den mesun vijver, sí. Pero ami ta ami ta ami ta kere sí ku um, MFK lo um, schuif voor di kem ku tur e koi oi momento ku nan e chance pa drenta den gobierno. Di kon? Ojalá. Bo ta mira kaba, bo ta mira kaba ku señor Pisas, uh, oké, mi tin 3 aña mi bin bek uh, Kòrsou, pero mi ta haña ku el a desaroyá hopi bon. Tremendo, ayer nos a comenzá esei. El a deseá hopi bon i loke mi a gosta di dje ku tòg el a sana e partido. Pasobra bo ta tin tòg señora Constancia ku ta un vote getter, pero dor ke tin ke tin ku bai den Wangalá, sea ta terecht òf no terecht, pero e ta un hecho ku tòg el a hasié na un manera nechi sin ku e kos a para bira un pleitamentu, un gritamentu, ku e señora mes a komprondé ku pa bienestar di e partido. Nan si, anto plus el a pone, el a tene señor Schotte tambe na un bon distancia na e momento. Ayer nos a comenta e cosa tico, mira, si, okay. sigur. E mi ta cu una vez cu bo cu bo haci e cosa ei como lider, bo ta importante, so ta pesey y y hunto cu ne tambe tin un un baké tambe den den politica manera señor Cooper cu tambe ta bisa bo sa kico nos tin cu wak si ta hoki hoki MFK tin oportunidad di toch drenta den gobierno y toch Si bira nan cambia manera nan salon approach, no? Sí, pa bira Mas salon hopi. Mucho tempo. Paso si nan keda mucho tempo mas for di ele for di den gobernashon ku nunka nan no a goberná, e ta bai afektá nan mas. Dus mi ta kere Sí, e pasobra el a bo- posishoná. Ke si nos Bo ta perde, bo ta perde voto i kiko tin ku bai hasi? E tin ku get rid manera di manera ballast, manera Kòrsou di nos tur i kem. E partidonan ta bon ku bo tin nan den oposishon, nan ta Juist. representá Pero e un parti partido di e nan no sta pueblo. bo, no, No, no pasobra mester bo e, keten partners. No. no, no, pasobra den gobernashon nan ta pone ku e gobièrnu ta dura masha tempu pasobra No. nan ta nan no ta polítiko, nan ta No, aktivista. si, si activista, si boche, bochoneros. Si. Lo ta bai tin partidonan ku awor si si no sa e resultado lo muy probablemente lo ta den oposishon. Nos a papia di Kòrsou di nos tur, anto kasi sigur manera e promé análisis di Harry tambe. Pen, anto lo bo ta bai tin, komo bo sa no ta dunando Movimento Kousa Promé pa bai ni sikiera den oposishon, lo ta esun ku ta pará pafó i sigui bringa dunando informashon. Mi ta kere por ta nan ta haya un asiento, pero bo ta mi atrobe e e e kos di miedu, pasobra ora bo tende kada bes si, pero es nan ta manera radikal, si bo pone nan, nan ta radikal p'esei, anto hopi hende, nos tin un kultura meko ku e hulandesnan tin ora ta mata, nos tin, nos no, nos ke riba grita riba pafó, Pero ora yega momento pa e e e par area oficial nos tin miedo pasobra nos ta tende esey, pero nan ke bay radical contra Hulanda e ora y nos por haya nos cu problema. Anto esey ta e cosnan cu ta pesey mi ta bisa hopi bes si nos analisa e hendenan anto nos ta mira cierto cos. Anto mi ta kere di tres ta meko cu Hulanda kinan di tur e partidonan nobo por ta dos o tres drenta descon cu anto net un dos asiento. Anto ya por tin si lo tin sorpresa pero ku tin ku ta verwacht ku nan ta sali di sero yega kuater ya tes kon ta tempo mañan lo mustra pero tes kon e chance ta chikitu. Señor Hellum, ba pens ba menciona algo hoy ka a trigger mi y mi ta kere eynan nos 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 diferencia ta un tiki. Ba menciona Partido Democrat tres asiento. De a menciona Nacional tres asiento. A base di kiko bo ta mira Democrat por saca tres asiento? Pasobra si mi por motiva mi Nacional, prome cu bo sigui, mi Nacional m'a motiva di tres, no pa mi mi so, pero esnan cu ta siguié tambe, Kate Martina, Sheldon Josepa, mi ta haña cu nan nan tin un un lista bon balansa, anto nan ta profilando bon a a base di esey, m'a si'e. Mi ke tende di bo di Democrat, dicon tres? Dikon? Pasobra den e análisis ku mi a hasi, par su potensial ta ocho. I bo ta ripará ku ora dia ku par a kai ta dia Partido Pais a bini i tempu señora Omayra Leeflang ta tin su votadónan. Einan bo ta ripará ku p'esei nan tin un núkleo di kuater, pero bo tin semper e otro pida kuater ta hendenan ku por switch. Awor, Demokrat a hiba tòg un bon kampaña, mi ta haña nan a bai den hopi bario, nan a wòrdu papia i bo ta haña ku hendenan riba lista di Demokrat tambe ta bisa manera manera brutu bisá, e kapitalistanan di e próksimo generashon. Tin e Jonkernan, tin e Edínan, tin señor Hernandez, bo tin señora Bonet tambe ku ta di e sektor di turismo. Ke men bo por haña hendenan ku no ta kontentu ku par, lo por bisa kiko ta e alternativa. Anto mi ta kere Demokrat ta un alternativa mas grandi pa pa ku par ku e otro partidonan. I alabes bo ta haña tambe ku manera señor Busby tambe bin, mi ta bisa e emoshon di e e yu Kòrsou. E momento ku nan mira ku Nashonal tambe ta profilá bon, e krachinan demokratnan di ántes, e e e emoshon e emoshon di ántes ta bisa un por ta asina ku Nashonal tin tres anto nos no saka yu. Ke men bo ta hende nan manera Elsa Martijn aki tur hende nan aki ta bole lanta bole bisa no no nos tin ku bole hasi anto a base di esei Aktivá. I aktivá i a base i tantu hendenan di par e e emoshon anto plus nan hasi un un kampaña bon dor di bai den bario ku e por apelá tòg ku e ta un alternativa pa par anto huntu ku e emoshon nan por saka nan por yega na e tres. Esei ta ta mi análisis. Ok. Pero Boso ta Vishon, e nos ta tene kuenta. atitude, sorry, boso ta e atitude di Vishon tòg a desepshoná un tiki? E strategia, e pensamentu ku e ta tin su tras pa pa join politica? No, na kuminsá bon, pa, na kuminsá pa bon. un hende, no pa sí, pero Den e kareda ku nan ta ora nan mester a drenta den e parti di debatí. A resultá ku nan ta profeshonalmente bon prepará, pero nan ta falta eksperiencia manera bo a bisa e debate a hunga nan. I su si hunga e wega masha bon mester di bèrdat ta ku bo ta pone un yu ku tetero bai di bou dje driver's seat. Anto el a para George ku ta un hòmber inteligente, el a par'é den debate flat. Ta nifiká ku el a outsmart nan. Anto, Pero bo ta mira arogansia tambe ta hunga un ròl, pasobra bo ta mira e meneer George, e meneer George el a profilá su mes arogan sigur pa ku esun di señor Calmes ei, anto bo ta mira mi ta pone nan den meun liña ku komun, nan tin otro kosnan pero ta bo ta mira riba e meun grado, pero kompará ku e tempu di pais no ta tin masha nobo, anto aki bo tin e versplintering ku bo tin un tene kuenta di dje ku E ta e kuater ei bo por bai pa ku par antes tabatin ocho ku ban bisa nan baha mes ku bo ku bo por bai parti den unu unu dos dos pa ku vishon demokrat pasobra bo tin un bachi nobo pero bo por tin e holó di morto ainda riba bo ku tur respèt anto esei tin ku tene kuenta kuné pasobra e versplintering kompará ku tempu ta 2012 ora pais a lanta ku bo ta mira e grupo di par a bai um, ku par ku man a bai pais, awor aki a bai demokrat ku lo bai haña algu nashonal a lanta atrobe, bo tin vishon, dus bo tin komun ku hopi hende ta riba, ey, e úniko kos ta Hulanda ta e salbashon, anto bo ta mira ku hopi hende mirando e situashon awor aki na Kòrsou ku por yega un asiento, dus bo ta mira e versplintering ey por parti e asientonan mas tantu. Sí, pero tú, lo que, Tico, Tico, Mi no ke desacredita comun. Dame rato, mi no ke desacredita comun. No, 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 no. Nan a sali for di un pensamento strategico pa outsmart Hulanda. Ker desi, ora bo pensa e liña, e campaña, e material pa hendenan ku por sigui nan abstract, nan ta tin hopi punto ku lo por a pone nan yega. Nan arogansha i nan falta di komuniká mas trankil. Fe ora bo bisa den e movimentunan ku muhénan ku tin, muchanan yòn ku tin dos yu, bo ta bai duna nan spiral, ta fasista bo ta, bo ta move, anto esei ta e peliger. Hendenan ku ta move na nivel derechista ku iskerdista te na punta. Ta hendenan tin bia ku ta bira super peligroso, pasobra nan por start un kantidat di problema adishonal, manera nos a mira e gruponan Mussolini, you name it, Franco, Hitler, gainan super derechista ku ta bira fasista, anto ku ta kousa dañonan formal, pasobra nan tin un lokura di kere ku ta nan so tin e bèrdat. Sí, Roald, basha. Sí, pa resume, promé ku mi, promé ku mi bin riba esun di komun, mi ta bai riba loke señor Busby a bisa di e, e versplintering. Ta p'esei mi a bisa den kuminsamentu, restzetel ta bin un ròl importante, pasobra mi ta kere ku komun, vishon, nan ta kue basta hende, pero nan no ta yega sufisiente pa kue un asiento. Anto, ora ki ta pasa, e restzetel ta bin un faktor importante, anto esei ta depende kuantu voto e otro partidonan haña, anto esei ta pone ku e ta bai influenshá e kos, ku ku e resultado. Bin bèk na komun, bo análisis di komun tambe ta kuadra pasobra e e lider di komun, amo yega bis'é mes tambe riba Facebook, nan hasta tuma mi na malu, pero ami ta kere dun'é komo komo Sí, nan ta feedback. tuma bo na malu. Ami kere dun'é komo feedback ku muchu arogante, muchu grita grita i muchu, manera nos bisa na hulandes, betweterig, ku ta ami so sa kiko ta e bèrdat, anto kaminda e e kos no ta e via munisipio tampoko lo no yuda. Por por ehemplo bo ta mira ku nan no ta sigui e desaroyo na Hulanda. Awor ki munisipionan no tin masha masha problema ku gobièrnu sentral dor di Mi e amigo, e hombre. e dese dor di e desentralisashon Desentralisashon. Desentralisashon, sigur. ku nan a bin anto nan a desentralisá, duna nan trabou, Claro, tarea, pero claro, no duna nan e sèn. Ke men claro. mesun kos Munisipio ku ta nan ta hasi falta e sèn, Sí, sigur, mesun mesun sigur. kos ku nan hasi ku Kòrsou, e gobièrnu sentral ta hasi ku e munisipio hulandesnan tambe. Esei Dor di ta duna lokual nan mi ménos tabata ke sèn. men. Anto Hey, esei ta dami, kuminsá dami bai riba loke nos hendenan riba Facebook. Pasobra nos amigunan riba Facebook, please bisa mi kon bosan ta mira e kos. Tin un par di hende ta bisando kaba, anto ta konfirmá loke bo sa bisa. Laga nos ban wak un par di kos. Un di e kosnan ku nan bisa, Noraima Profansa bisa, mi ta kere dor ku no tabatin karnaval, hopi hende a focus mas e biaha riba politica, politico. Mi ta kere nan ta bai vota mas konsiente. Pregunta. Tin e punto, mirando ku Elsa tambe a tuma gran parti di desishon ku gobièrnu di par, mirando ku Elsa tambe a tuma gran parti di desishon ku gobièrnu di par, e ta di anto e ta bisa, e ta bisa anto mi no ta mira demokrat mas ku un asiento. Ami tambe no ta mira demokrat mas ku un asiento. Pasobra, pero esei por ser ta mi problema. Pasobra ki ora ku Elsa papia, mi ta mira de Geus. Sí, bo, bo ta lenke, bo ta lenke. Di man, mi ta mira traidornan, anto mi ta mira deloyalidad, anto gañador, paso semper bo a vota pro. Pero esei ta pasobra ami ta hasi un análisis hopi krítiko riba esei, anto e stem di ñe, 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 mi tin miedu djendenan ku e stemnan Ña, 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 pasobra no ta pueblo ta trek. Anto hasta ora E holoi tras morto. su propaganda, ma bisa bo, ora tras su propaganda, mi ta bolbe hacié. Mi ta pidi papa sorry cu tur tempo mi ta na den, man, ta vota pro contra pueblo. Awor si, mi ta bay saca papa su cara. Awor, bon por lagi nek. Hasta mi, Sí, pero el haci mal trabou tambe. Yora, bo por gaña yora. El a hasi mal trabou tambe den e foro, kaminda e ta ataká un kolega polítiko ku e ta mester a kontrolá komo parlamentario. Su minister sinta einan, awor e ta puntra minister ta kuantu trabou el a generá, ta kuantu sinta el a kòrta. Kiko aba sinta hasi nan komo miembro di mesun partido? Ora el a kuminsá tambe. Bo ta bai hasi pregunta. Mimi tambe a hasi mesun eror. Mimi a hasi pregunta. No, abo tin duna kontesta. Abo manda bisa Ramon, bo kabai primordial a trompeká. Anto komo el a trompeká ke lista manera Henry ta bisa un dje mihó listanan konformá tabata di Nashonal. Djariba te abou. Hendenan ku no a traha, ku no ta den gobièrnu, ka traha pa pueblo. Coralin, un kantidat di hende ka traha. Sheldry, Sheldry a kana e manifestashonnan, vários manifestashon. Ora yega su beurt di papia, Sheldry di mi ta papia, el a toka e disko di Rudy Plata, henter e hendenan a kanta, m'a graba esei. Pero niun di hende nei nan, bo sa kuantu bia, mi bisa Maroga, m'a manda puntra nan bini. Fe december m'a bisa, Mi ke kombersá ku e grupo nobo ei pa mi sa ki afinidat nan tin bèrdat ku doktor manera bosan ta pretendé. Pasobra mi konosé doktor basta bon pasobra mi lesa hopi di doktor. Ban kombersá pa mi wak, pa mi sinti esei. Nan bini. Anto ora bo bini, bo ta kobardiá. Anto ora bo kobardiá, ami ta saka hopi red flag. P'esei ami no ta kere Nacional ta bai ni ku tres. Nacional ta yega banda di dos esnan. Pero esei ta ami. Ami ta masha kritiko riba esei. Ta un bon partido ku lo por a sweep. Bo ta kòrda Harry fe na salida ku nos a ku nos a kòmbersá riba Analisá. esei. Ha, nan lo por a sweep. Harry, bo ta Pero tin nan na pero shete. Bo ta tin nan na sí, shete. pero nos nos mester analisá si mi no sa ku Pa motibu di e dos foronan ei, Mimi no lo pèrdè voto. Esei nos mester ban mira. Pasobra si e sali bèrdat ku tiki asiento, anto e ora en bèrdat su presentashonnan a kous'é un par di asiento. Anto esaki ta tristu, un hende ka traha dos aña pa rebibá e partido ei, ku ta un logro masha grandi mes. Sí, sí, Pero na te yega esei ofi so of of ta amenasa ka de laatste reki ko ke el a firma kos dia ke tabata minister tambe dus. Sena, mi ta kere sena ta Sí, afectado. sena ta chanchullo di, di electoral. Electoral, pero Sí. e punto ta ku ta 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 e e e e e e no, laat me pone asina aki. Na a comporta manera na gana eleccion kaba. Anto nan no kier a bin kombersá ku yu hende. Pasobra nan mes sa kon nan ta hasi nan ko. Pero ta hopi, hopi hende duna nan e gevoel ei tambe. Mi ku Harry ta bon. Mi ta Ku nacional, garantia pa un i tur. Hopi hende duna nan e gevoel ei tambe. Nan yega 3000 voto ora di pre-elekshon, anto e sentimentu a subi kabes. Sí, sí. Awor, tur hende ta papia di hombre aki, sí, no? Tur hende ta papia. Don Frum, hombre. Entonces, Frumencio da Costa Gomez. Técnicamente, si bo ke reviva partidonan pasobra e trabou di doctor no a caba, un di partidonan ku no, no vota p'e ta democrata, pasobra ta democrata stroba Na Nacionnan Uní pa nos sigui controla, ke desidi a base di tur e desasternan ku nos a mira. Lo bo vota kontra Demokrat. Pero ban Hulanda. Roald, abo biba einan, bo a partisipá einan, kon abo a mira e resultado? Tur hende ta sa ku VVD ta gana. Sí, loke tambe loke m'a verwacht tambe ta ku e kos ta echo un kaminda. E kos ta echo, Tico, sí, mi tambe ta sintié. Dami, dami, dami sera. Sí, dal bai. Tico. Sí, dal bai ku bo análisis. Dal bai ku bo análisis. Sí, ami a verwacht sí ku D66 um, la, la, la drecha. Mi no a verwacht sí ku nan la gana PVV, pero e señora Kaag ta um, bo tin chèns ku próksimo elekshon e ta bira e promé um, hende muhé promé minister uh, di Hulanda. Si Rutte no t'ei, e chèns ku e ta gana sobrá um, ta grandi. Anto e Loke tambe a sorprende mi tambe ku ta ku Forum voor Democratie di poder, aparte di tur e badabada ku nan ta tin, ku tòg nan a a krese na na asiento. I i tambe e partido nobonan ku a bini, mi ke sa ku ta kuater partido nobo ta bai drenta, esei tambe si tambe ta pa mi ta ta tòg un sorpresa pasobra ya ya twee een esun di Joost Eerdmans Ta un partido ku ta mi kasa ta oktober nan e lanta anto ya kaba nan a kue tantu asiento asina ei i tambe ku Silvana tambe a logra haña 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 bij een haña un asiento i loke mi ta kere e resultado di elekshon aki e ta i CDA a pèrdè e resultado di elekshon aki lo ta bon pa Kòrsou pasobra si D66 haña e kartera di Koninkrijksrelatie Bo ta haña ku e e bientu friu di Knops lo bira otro. I nan lo bai approach e otro pasobra no lo bida bo ta tin Pechtold ku tambe ta un hende ku ta hopi pro Caribe pa pa yuda i no pa oprimi pasobra Knops ta no bida ta un militèr e ta. Bo tin un el a haña order di di Rutte pa konkistá, ta bai ta bai. Manera manera si bo mira e pelikula Hamburger Hill, bo ta komprendé e aktitut di Knops. I pa e bandanan ta bon ku CDA a pèrdè voto i Knops tabata e kampaña, e lider di kampaña. I na Hulanda ta asina ki ora bo ta tin responsabilidat i bo faya, hopi bia ku ei tin konsekuensha tambe. Pasobra nan ta bai bisa, Epa, bo a faya den e kos ei, ke men nan no ta bai honrea e poesía atrobe ku un puesto di statssekretario, ke men e mi ta kere ku lo bin bek. Mi ta kere ku e gobièrnu nobo lo bira VVD, D66, nan lo hinka CDA aden, pasobra pa pa numerik nan tin mester dje, e ta un partido ku tin tradishon di goberná. I mi ta kere ku D66 lo bai hasi nan máksimo esfuerso pa hinka PvdA aden en bes di ChristenUnie. Pasobra ChristenUnie ta nan nan ta kontra abortus, kontra homohuwelijk, tur e kosnan ku pa pa D66 ta masha importante komo progresivo. Sí, liberal. Anto mi anto ora mi ta kere ku nan lo ke tambe pa tin un balansa tambe. Rutte lo buska moda di tene un tiki afó, pero loke ta di Rutte, Rutte ta un hòmber loyal. Rutte ta kòrda ku tempu ku huntu ku PvdA nan a hiba hopi reforma pa ehekutá e agenda ku Rutte ta haña ta bon. El a haña hopi lástima ku pueblo a straf PvdA dje pisai. Hopi bisa, mi mes ta PvdA mi ta. Partij van de Allochtonen, no, sigur. Sí. Ke men bo ta bay haña ku si Rutte haña tòg un chèns awo pa duna nan un man atrobe pa nan lanta bèk ku Lebestie. Pasobra Rutte tambe ta konsiente ku Hulanda ta ta bay kada bes na mas derechista. So bo tin ya si bo mira ku awo ki nan potensial ta 20% Ke men si bo konta tur e partidonan derechista basta ekstremo ei, nan ta yega 27 ata 29 asiento i e máksimo ku ku nan por por nan potensial lo mester por ta ta 20%. Esei professor André Crowell di universidat a analisá, a bisa ku ta e 20% Esei ta nan máksimo. Ke men, si nan bula esei, e ta bai por bira un problema tambe pa Hulanda. Pasobra si nan bula e 20% ei, nan por bai ku e un poder hopi grandi ku por ser nan por asta on the long term nan por asta bin den gobernashon. I Rutte ku tambe ta mira e kos ei le bai ke reforsá tòg e parti links i e otronan a pèrdè i úniko partner ke tin ku e saka legi traha kuné, anto e ta sinti su mes tambe manera mi a bisa un tiki responsabel ku nan a pèrdè dje tantu ei ku mi ta kalkulá ku nan ta bai hinka PvdA den. Mi ta kere gobièrnu lo bira VVD, D66, CDA ku PvdA. Bon análisis. Bon análisis. Bo sa mi ta, m'a pens'é, pasobra mi no mi no sa ku nan ta bai laman e biaha ku ChristenUnie, pero mi no a pensa PvdA. M'a pensa ku nan, bo sa SP di mes nan ta bai esaki dje, m'a pensa kisas GroenLinks. Bo sa, m'a pensa kisas GroenLinks. Pero en bèrdat PvdA mester un lift, a yega e momento pa nan mester por haña un lift pa nan por bin bei. Pero analisando e e resultado di elekshon, aki bo ta mira ku na Hulanda e kuent di emoshon, hendenan di problema ku belastingfraude, ku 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 e kosnan hamas i nunka un ròl pa un hòmber meneer Rutte. Ta un kos inkreibel. Anto esei ta e verschil ku bo ta mira un pais meneer Kòrsou, kaminda emoshon ta un ròl gelijk. Anto na Hulanda hendenan ta zakelijk. Pero mester bisa tambe, mi ta bibando na Hulanda, trahando den bario, wak e nivel di bida na Hulanda ta enteramente otro fe Kòrsou. Hopi hende, nos bisa, middenkaders-nan, tur ta drai ku nan trabou, ku nan entrada, ku nan bida kas. Men ta ègt no ta hendenan ku mester, no mester bai drai riba politika, pero ta hendenan ku ta buska stabilidat. I ta p'esei Rutte ta bai pa su di kuater turno. Paso hopi hende ta gewoon, nos ta stabil awor aki, nos ta keda stabil. Ami no verwagt niun otro hende gana, sin gaña. Mi no verwagt niun otro hende. E bay a drenta e señora a bay con el a keda sumamente positivamente emociona cu e ta den, e ta, e ta den parlamento. Sí, sí, sí. Federal tambe ta con cu mane ba bisa we e 20% grens cu meneer Helm a bisa cu nan tin miedo di yega, nos tin cu, anto esey ta un dje gevaar nan, m'a tende ayera a un presentacion na Corsou, pero aki tambe nan ta bisa nos tin cu tene cuminsa considera e grupo cu ta sintié buitengesloten, cu ta bay e rechts, anto extremista, cu ta haya cierto cos, pasobra hopi be nos ta, e otro grupo ta pusha, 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 pero bo no por keda sin konsiderá ku tin un grupo den bo sosiedat ku ta bai sintié ku, ey, ami ta afó, anto mi no ta papiando dje grupo ku ta menor, ku ta ku ta armuda, pero e grupo ku tambe ku ta middenkaders ey, ku ta sintiendo ku, ey, tin hopi kos ku ta tumando lugá ku no ta representá nos mas. Anto no ta Nan ta kuestion di gehoor, ja. No ta Zwarte Piet ku kier mes so, pero e hendenan, bijvoorbeeld Forum voor Democratie, bo ta mira pone e hendenan di bijvoorbeeld di Wilders, ta cierto grupo, pero Forum voor Democratie ku bijvoorbeeld JA, ku in feite, e meneer Helm a bisa hoy, oh, ku nan a yega liye for di oktober nan a kuminsá, pero ta grupo grandi di Forum ku a splits, ta meko ku esun di Otto, dus kon ku ta den a doe mee gemeenteraad of waterschappen so, nan no a doe mee beki, ta e splitsing di di Forum voor Democratie, dus si bo pone nan huntu, ku tabata e mesun djesun, djesdos ku nan a haña bia pasá. Dus dit e mesun grupo ku ta oktober ei ku Geert Eertse a join, el a sali afó. Dus esei a spes, pero e grupo ei ta grandi anto ta kresiendo ku hopi hende ta bisa ku mi no ta wòrdu, mi no ta mira mi mes representá mas, ku ta schuif asina bai links ku e ora i ta bai lanta e otro grupo, anto bo ta mira CDA ku tabata rechts tambe ta mas links pa konform konformidat, dus bo ta mira ku hopi be nos ta pusha, nos ta hasi komo si fuera ku e ta un grupo chikitu so, pero ta p'esei mi ta analisá hende i e moveshon di e gruponan, anto bo ta bai mira e schuiving ku ta bai tuma lugá, pero mundialmente e globalisashon ta pone ku ey nos ke bai links, anto nos ke pa tur inkluso, tur hende mester ta inkluso, ami ta pro esei, pero kon bo ta trese esei ta un otro un kos ku bo ke pusha, anto ora bo ke pusha primi ta yega un momento e e pipa ta blas kibra. Ha, pero ami, Por ejemplo, mi por kai pa un rato? Ja. Un kos mi ta ku ta molostia mi, dor ku mi ta hopi serka di di hende den bario, señor Hellem, ta e forma di vota di nos mes hendenan aki na Hulanda. E e e nos bisa e e drempel ku nan ta pone pa ken nan nan lo vota. Anto mi ta kontra di e pensamentu paso Helm ta preto, e ta riba lista A. Ta pa Helm mi tin ku vota. Kaminda no bo sa mes ki Helm ta hasi, ke men, anto mi ta bisa yori bo no tin ku wak koló, pero bo tin ku wak kiko e persona ta para p'e. Mi sa ku bo ta komprendé unda mi ke yega. Mi ta, mi ta komprendé, pero mi no ta di akuerdo ku bo. No, no? Mi ta Ok. mi ta, no, no, mi ta splika dikon. Ami mes, mi por a, ami mes a hasi kampaña pa Isaura Carillo. Di, di Denk. Awor bo por pensa, hey, Denk tambe ta un partido ku bo bisa, hey, ideologia, no ta So, kos ku bo so. por bai. Pero manera mi ta bisa, meskos ku bo pa relashon ku señora Camelia, choose your battles. Bo ne ke men, i, i dikon mi ta pensa asina, pasobra dia mi mes tabata wethouder na Purmerend, ta tin un kos ku Hende nan a bisa mi dikon nan ta vota pa mi tambe, foral e e parti Surinameo. Pasobra nan ta bisa mi, nan ta, anto kero ku nan mira mi riba kaya, nan ta mas orguyoso di mi ku e yu Kòrsounan. Nan ta yama mi masha danki, masha kontentu, pasobra nan ta bisa ora nos habri e plaatselijke suffertje, e korant lokal, Lokal, nos ta mira, nos yunan ta mira un hende di koló. Anto dor ke ta mira e hende di koló, e mucha tambe ta haña un tiki di orguyo ku ski nan bis'é na skol òf kiko e ke men di hepa. Mi tambe por yega den e sírkulo di poder blanku, anto ta p'esei vota pa e, anto awor ke nan ta mene Hulanda identiteitspolitiek, vota pa e hende di e koló, e ta importante pasobra Ta p'esei Sylvana lo tin un ròl tambe importante. So ora hende mira den Tweede Kamer, nan ta bisa, hey, e kos aki pa nos ta alkansabel. Paso e momento, en ta seba ta mira ku ta pasa na Hulanda tambe, net loke señor Rusty tambe ta bisa, dor di e neoliberalismo, e riku a bira mas riku i e pober a bira mas pober. I e middenklasse, pero e middenklasse no a bai dilanti, e tambe a kai abou na e onderklasse. Ke men bo ta haña e bounan. Sí, middenarm, middenarmers tambe. Sí, awor e e tiki chipi chipi ku tin e bou a bira mas hende tin ku bringa p'e. Awor esun ku ta tin algu basta kos, e tambe a kuminsá pèrdè, hey, mi por paga mi kas, mi por paga kiko, nan ta buska e ekstremistanan. Awor den e e lucha ei, si bo tin un hende ku ta bisa mi, pero bo tin ku verdiep bo mes den dje si, pasobra si e bira un hende ku ta un yak, ku ta un yakeneker, ke ta bai bisa pro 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 so tampoco bo tin nada na dje pero ama mi mes papia ku señora Carillo i hende ku konosé for di Hulanda di ku mi i mi a bis'é tambe si awero awo mi no sa ku voorkeurstemmen si awero bo logra dje 5000 voorkeurstemmen anto denk mester bisa bo tende ki e lijstvolgorde ta tres bo tin ku deshasí di bo kos bo tin ku bisa denk sorry Pero ami ta tuma mi asiento i te ora ku e kos bira splitsing, e tin ku bira splitsing. Awor, e di ku mi sí. Awor, den práktika, ta ora e kos pasa bo sa kon duru un hende ta pará sí òf no. Pero mi tin ku gam, mi tin ku bai e gambling sí, sino nunka mi no ta sa. Pero pero loke, loke ami, wara un kiko, loke ami ta kere ilustrá, nos tabatin un, un manera, un medio foro ku nos antianonan, dominikanonan den bario, Anto nos hasi pregunta na nan. E palabra identifiká bo mes ku un hende di bo, bo ta vota p'e. Anto e siguiente pregunta ta Tayori, pero ba identifiká bo mes kuné. Esei ta nifiká si Tico ta bruin, ami ta bruin. Señor Busby ta pretu, ami ta pretu, mi tin ku vota pa Busby pasobra mi ta pretu meskos ku Busby, òf mi ta bruin meskos ku Tico. Segun esei no ta esei mester ta mester ta e punto di salida. Anto nos no ta nos no ta verdiep nos hopi bia den e kiko hende ta para p'e. Anto No, pero e esei kos ta- ta nos problema. No, pero e kos e Esei ta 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 mi II. miedo. No, no, pero e kos mester ta II. Pasobra tin hopi hende ku ta bai antes, ta p'esei ami dia mi a drenta politica mi no a bai partido PvdA. Nos a lanta nos mes, mi a join un partido ku nan a lanta den Purmerend. Dikon? Pasobra ami no ke ta window dressing, boso kon djis pa bo tei, pa vo, anto hopi bia ora nan pone bo, nan ta pone bo number diesinku of asina un partido ta grandi ta ña ku bo ta importante pone bo diesinku ta pa bo trek voto, dikon nan ta pone bo den e prome diesnan? Ta p'esei partidonan manera GroenLinks nan aki semper maya nan ta usa, nan ta usa hende pa nan haña, pa nan, hende kolor skur pa nan haña voto. I ta p'esei un hende pa. P'esei un hende mester, Corda cu bo tin. mester, bo, bo mester papia cu e hende si puntr'é Sí, con bo no, ta pero pará. si bo conoce nos yu cosnan bon, bo sa cu nos no ta, e, e gran mayoria, cu hopi respet, mi ta, mi ta traha un trabou social, No ta vota. Anto Of no ta nan no interesá ta den verdiep. e verdiep. Juist, nan no Ja. ta verdiep nan No. mes. Nan ta No ta wak djis, komprendé. nan ta link nan mes ku e koló. No ta por nada mi ta bisa boso, ta kos ku nos ta sinta wak kos, nos ta bisa pero shonnan, e voto ta bai pa koló, e Pero voto ta bai pa esei loke no hende ta para p'e. Pero tambe esei e lokual a pasa ku D66. Kiko e bientu awor aki ta? Nos mester di mas muhé. Anto ta den e último siman aki ku el a kue un lift hopi grandi pasobra ta den kuminsamentu di yanüari ka aña e tabata abou. El el a bate djesun zetel. Ta den e último siman aki el a krek pasobra mesora bo ta tende nos mester di mas muhé. A bin un kuestion di nos e muhénan ta bai join nan nan ta nan ta forma un squash club. Dus mi ta di akuerdo ku si lokual señor Helm ta bisa, pero ami a skohe lokual meneer Isenia a bisa pasobra m'a wak e kos stratégikamente paso tambe ku hopi be nos a bisa pasobra Silvana ya kaba bo ta skucha ku ey kon e ta representá e ta bisa ku hende mester halver kiko dus bo ta mira tambe despues di señora Ortega di Sint Maarten ku tabata den ChristenUnie ku a sinta den Tweede Kamer ku tambe e meneer di Kòrsou e kia ku e bril. Despues nan no a si Leerdam no a bin si John Leerdam no a bin hopi hende mas koló skur òf behalve marukano ku turko den Tweede Kamer. Dus bo ta mira manera señor Vicente a bisa nos no ta representá nos Nos no ta verdiep nos mes. Anto, awendia tin un kos ku ta e bientu ku ta waya, esei nos ta, e koriente ku ta pasa, esei nos ta sigui su tras. Anto, esei a duna lef na D66, anto tambe ku e Black Lives Matter, ku e inhustisia ku ta tumando lugá na, ku pa ku hende koló skur, di koló. Bo ta mira, esei a duna un lef tambe na Sylvana Simmer ku Bijeen, pero tambe ku, anto ei bo ta mira ku si e por bai profilá aki ratu, pa por mantené esei i krese tambe ku ta p'esei un hende m'a lesa un kos ku nan a bisa ku e no ta diversifiká, e ta kedando riba un kos, anto e hopi hende ta ta tin ora e e e ta e backslash pero el a mustra e ke tin balls òf in ieder geval e ruggengraat ku el a sigui pusha te el a yega Tweede Kamer pasobra el a sali na Denk pasobra ami a a twijfel promé si mi ta vota Isaura, pero despues di lokual a pasa siman pasá den televishon mi a skohe stratégikamente kiko ta kiko pa mi ta interesante awor aki i kon grandi e partido ku mi a skohe riba dje ta representá e no solamente pa ku e kosnan di covid, e beleid ten opzichte daarvan, pero tambe generalmente. Pero lo mi a Ken bo preferá vota pasobra mi atrobe? Ken bo vota atrobe? Ah, Van Haga, FVD. Ah, ah, Forum. Como te bisa? Bom dia. Vai dilanti. Cuatro asientos. Vai dilanti. Cuatro asientos. Deus biau. Una pregunta. Pero, um, é desconfiança de político, né? Arriba cierto momento, e ele não puta manipular of bom estrategista não via de propaganda, não. So, não olvidar propaganda ku den tempu di antes ku ta hasié chiste, kaminda e yu hòmber ta pidi su tata si e por kumpra un man verbrand p'e. Anto e tata ta bis'é, Dikon? E di, No, pasobra mi ke bai kore kabai, mi ke bai landa, mi ke bai hunga tènis, mi ke. Ke si nan a presentá e produkto asina bon ku asta no hende muhé ta bisa, Mi ke, mi ke koi Aunke mi no tin Codex. Quiere decir di arriba cierto momento e condicionamento di mente, sea a través di miedo, sea a través di e stromingnan cu ta bisa mester pusha un hende muhe, ta pone cu bo por trece un zwaai grandi. Anto Kòrsou a scoge, ame ame e canticanan si si bo pone nan e aña kinan nos tin di traha un archivo special di tur e jinglenan, bo jingle traha. Dje partido na hopi na papia mihó ke representantenan dje partido nan mes, si of no? Ahí mo punto Roald, riba e jinglenan. E jinglenan ta get the job done, get the job done. Bon, e ta, e ta trese, e ta trese mensahe sí. E ta trese mensahe sí i ami tambe a basta ta hopi, hopi kreativo. Anto, ora bo ta papia tambe manera, un kos ku mi ta kere ku, ora bo papia di konfiansa i deskonfiansa, un kos ku mi ta kere ku ta bai hasi un impakto, ku ta pone ku hendenan tòg ora nan yega ku nan ta keda sin vota pa e gobièrnu aktual, ta esun di Pueblo Soberano di Eligio Melfor. Pone paso Eligio ta nos héroe nashonal, anto e sistema ku el a hasié, anto dor di ku el a bisa, anto kaminda e e kos Devastador ta ku e a bisa, pero bia pasá mi tambe vota pa nan. Anto e kos ei ta pone ku hendenan ora nan drenta ei den, nan por pensa, hepa, mi tin ku bole kometé e eror ei pasobra anto esei bo ta mira ku Esei ta ironia tambe di bida. E miyon propaganda Pueblo Soberano ta tine, anto esun ku lo no tin nada na dje ta net Pueblo Soberano. Por esei tin ora ta ironia di bida, pero esei mi ta haña di e propagandanan, pasobra kòrda bo Eligio ta héroe nashonal i e sistema ke ta bira e hendenan ka pasa ta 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 hendenan ku ta ta nos. Ora mi para un rato, dikon e propaganda no a funshoná? Pasobra na kabamentu ta bisa bo vota pa Ben. Inhoudelijk, e inhoud ta bai konta. Sí. El a muri. No, pero Tico, un kos mi a siña den tur mi tempu den politica ta ku hende no ta vota pro, pa, pa, pro. Hende ta vota semper kontra algu. Ke men si mi kis, si mi kis por ehemplo, ora bai vota, nan ta nan ta vota pa si bo no ke par bo ta vota pa algu otro. Anto hopi dia hende ku e aktitut tin hende ta bai den kos. E ta bisa esei si mi no ke. Anto ta p'esei e e e propaganda ta pon kaminda e ta bisa no esakinan si no mas. Anto ora e ta keda wone hende Den su mente, anto, ya, señor Busby por bisa esei mas mihó, e era, e ta experto riba e tereno ei, kanalisá hende, hende ta bisa, epa, e no, no, esakinan no, so Eligio tambe di, anto ora e ta bai kis algu otro. Anto por esei ora e por, anto ora e, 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 e por bira kis esun lista pa, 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 pa gemak, e por kis esun banda di e, esun lista, no si parte ta, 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 ta shete, e por bira kue seis o kue ocho, pa, pa, pa keda kla pa sali bai. Bo tende, bo a trese un punto clave y nan mi ke para un rato riba dje, pasobra ariba cierto momento den e debate, anto debate tin su regla, e ta mara na tempo, tin un strategia pa bo keda den e tempo, bisa ki ta e problema, bisa ki ta bo su solucion, haci propaganda pa bo mes caba den e tempo. Manera bo ta bisti, pero bo mester riba un otro dimension. No ku mi tin rason, sino ku abo tin di usa bo voto bon. Anto eiden hopi hende faya. Por ehèmpel, René Roselio por a kamba ningun di su ponenshanan pasobra el a keda na mitar. Kier desir, e kier a bai muchu dip pa splika téknikamente kon e kos tin ka den otro. Kaba den un debate loke bo tin di bisa ta definí e problema, bisa e solushon, kaba den tempu, bisa hende kiko tin di hasi. Awor, Ese Tico, é bo otro sabe cos. problema. Bisa mi cos, Tico. Bo ta kere e debate nei tin tanto influencia riba e manera cu pueblo lo bay vota awe? Bisa mi eerlijk. Pa Bo un ta grupo kere sí. cos ei? Segun mi pa p'e grupo cu no tin television, cu no tin streaming, e no haci diferencia. Ta p'esey cierto lider lo a dicidi cu nan no ta bin. Pasobra Manera manera bo bisa ayer. Terence, e doelgroep ta otro caminda, ta otro caminda bo tin di riba e mensahe, pero pa e e e e grupo kaminda bo ta definí merkado. Manera un dje parikonan ku nan no a hasi pa mustra, ey kòrda ku demokrat ke kita steering wheel na banda kontrali. Ta 12, 14 mil hende kòrda menshona, ke sidi nan no a hunga riba e doelgroepnan. Ke desidi ato den doelgroepnan ta bira mas posibel ku e por influenshá hende pa votá kontra di algun i pro otro. Tur a tur a modo di posishoná nos tin e rason. Anto e nos tin e rason so no ta sufisiente, segun ami. Psikologia ku sosiologia ta un kos masha importante mes ta kon e e e mente di e hende ta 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 funshonando. Bo ta mira riba e triggers nei ei bo ta mira asta den supermarket manera bo a bisa ora ei Tesco Tico ku Tesco riba kua shelf un kos ta para ki pakete e kos ta dus kon anto hopi be bo sa bisa bo ta duna e voorbeeld di e chukulati pasobra hopi be nos ta mira algu pero nos tin miedu di algu nobo tenzij ku e kos ei ta mustra mas aanlokkelijk pero mi sa ku mi a yega i proef e un be of mi a yega i tende di un hende ke ta smak mas mihó ta bot e ora bo ta che of despues di diferente of tempu largu bo ta tribi di purba e kos pero un kos nobo no ku bai yega kabi yega tin ora e kos barata ta smak mas mihó. Ke kos karu ei, pero ta eskon pasobra m'a kustumá ku e karu ei, mi tin e pensamentu ku e karu ei, e kos ku ta mustra bon ei, e kos ku ta papia elokuente ei, e kos ku ta bisti manera staatsman ei, esei ta bon. Anto ei hopi be e e sikologia, e e e manipulashon ta tuma lugá pasobra ta lokual ta mustra bon, hole bon, sinti bon, esei mester ta bon. Anto esei ta un engaño tin ora. Sí, anto Sí, body esei ta language, parti di e emoshon, no? Esei ta body parti di e language, emoshon. body language ta importante. Hunto ku e body language tambe e kolónan ta importante. Ma mira yende e bisti na pretu. Net su ta de laatste koló ku bo ta usa ora bo ta bai e tipo di kondená. Sí, pero Tico wak un un Maar voorbeeld sushi, masha sushi ta fácil. bon bisti, blauw. Sí, sí no, bo bo tin di ta un un koló licht berde, licht blanku, kolónan ku ta no nesesariamente ku loke abo Abo ke. Tico, un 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 voorbeeld masha fácil, no? Nos hopi bia nos ta papia di emocion, mentalidad. Um, nos mester nos mester para ketu i realisá ku nos nos votadónan na Kòrsou ta ta un grupo úniko. Um, si bo mira e e E sistema ku nos tin ku partido politikonan ta pasa supermarket yena saki kuminda drenta bario. No ta algu ku bo ta mira aki nan pasa na Hulanda fásil, pero tòg e ta pasa na Kòrsou. Pero a base di kiko e kos ei ta pasa? Dikon e ta pasa? Tur hende sa ku tin kisas tin pobresa, pobresa ta latente. Años no waki, pasobra e partimento di kuminda ei un ta dja waki. Ta fe tempu di mi di mi tatanan bin ariba di partimento di kuminda. Awor dikon? Dikon e kos si no a kambia? Kiko e kos si ta bisa nos? Pasobra E hopi kos kos si no ta ta bisa nos organisá algu? na Kòrsou. Kòrsou hopi kos no ta organisá. Hulanda e kos ta pasa, e partido bijvoorbeeld Denk, nan tin nan gruponan, nan tin nan núkleonan. Tur partido tine, a dependé ki grado bo ta funshoná. Pero ta eskon ku ora ba hopi kos ku bo ta mira e diferensha atrobe di paisnan. Kòrsou ta man to man. E e islanan chikito, e island minded, dus mi tin ku yega na bo serka. Anto aki na Hulanda, komo ku e ta grandi, bo tin ku organis'é bon, pero nan tin, bijvoorbeeld si bo bai den un un tienda di turko, marokano, semper tin un pòchi einan ku bo por kontribuí, ei ta eskonda bo sa ta pa e moskee, e ta pa e stichting ei. Dus e representashon, anto hopi be mi ta bisa akinan ku si bo mira hopi be, si mi kompará marokanonan, chinesnan, etcetera, nan ta presentá nos mes. Nos hopi be di nos achtergrond, nos ta kuminsá algu, pero nos no tin e presentashon bon. Manera señor Helm a bisa hoy, hopi hende, manera Bijbel tambe ta bisa, un, un profeta ta wòrdu risibí mihó di un otro nashon ku un mas hende di um, um, di di uh, Surinam bijvoorbeeld a dun'é mas aprecio ku su mesun hendenan por ta di Kòrsou, si ta di Kòrsou meneer ta. Dus bo ta mira ei tambe e mentalidat atrobe kon nos komo hende ta, anto manera bo a bisa señor Henry awor ku ei di dikon hende ta hasi sierto kosnan ta analisá atrobe ku bo ta mira ku hopi kos nos tin den nos man, pero si mi ta skucha atrobe no ta Hulanda so nos tin, pero atrobe manera señor Helm a bisa awor si no tin Awendia nan ta pone popchi kolor skur pasobra tin wetenschap of nan investigashonnan ku a mustra ku identifikashon dia ami a lanta na Kòrsou hopi hende doñonan di negoshi ta hendenan blanku hendenan den posishon ta hende blanku dus bo esei ta bo referentiekader bo kuadro di referensha ku bo ta mira ey ta e grupo ei self por kaminda nos mester di mas hende di nos mes pero e otro banda NN lokual señor Isenia ta bisa ku Nos mester di inhoud. Ki bal mi por tin tur e presentacion ei, pero nos ta mira na nos politiconan, yen hende studia, yen hende cu PhD, nos, nos ke yama nan meneer cu, cu ingenieur kico, inge, pero Sí, meester bo doctorado trabou no ta kico. mustra mi di ta di ingenieur. E tin Anto un, esei ta ko. tin un observacion aki. Delicia, Delicia saludos, cos bon. Henter mi WhatsApp lijst no bai vota pa Hulanda. Kabinet van de Gevolmachtigde Minister van Curaçao, Curaçaohuis, tambe no ta ègt informá yu di Kòrsou akinan. E aña aki, segun mi ta promé bia, ami mes a buska aki aya i haña informashon pa mi ta Pasobra sa. ta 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 tarea di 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 Curaçaohuis esei ta. Pero e ta mustra si ku Na Hulanda e grupo mester pasobra via di e plataforma aki mes hasi hopi hincapié pa bo sabi ta ken ta e yunan di tera ku ta den diferente partidonan di Sí, pero bo sa tambe ku nos ta hasié tur aña akinan den Capelle ku vak antes ku informá nos hendenan duna informashon i no ku nos ta duna nos ta pusha papel riba nan kiko nan tin ku vota no nos ta duna nan splikashon. Capella na. E te laat me splika Terrence ta unda ta Capella. Capella No, tu, no, mi ta bai, tu, mi tin afspraak om de week na. Om de week mi tin afspraak. Pero bo ta mira einan atrobe, mi ta kòrda, ken ta nos suplente na Den Haag? Eunice Eisden. Aha, dos, un par di aña pasá pa un stichting nos a tin un presentashon, e, nos a invit'é, el a bin. Henter un, un presentashon, pero despues ora, ora e meta bisa, pero nos mester di organisashonnan ku ta yuda nos pa informá kuantu hende di nos achtergrond, di Kòrsou, Antia, ta biba na Hulanda. Dus bo ta mira henter e aparato no sa mes kon e situashon ta, kuantu hende di bo kultura bo tin òf di bo pais bo tin ta bo ta representá. Dus nos tin asina tantu instituto Control, cu tur cos ora mi ta tende hende bisa nos mester di mas control. No, nos tin tur hopi elemento te y caba, aplica, implementa, pero si esnan cu ta sinta riba e stoel no ta controla, no ta haci eherce e trabao mane mester ta, bo por tin e miho pakete, bo por tin e miho cos, pero ta esco e persona di mas inteligencia, e e e producto di mas miho, pero si bo no sa con ta bende, use, prepare, ta esco of sa con e ta funciona, Nada, bo, bo, ta, ta, tempo perdí, sem perdí. Un pregunta. Helmi Wiels, que en paz descanse, a hiba estrategia pa personalmente e tei diferente bianan ai, pasobra el a cultiva e grupo di yunan di tera afó, el a duna informacion, pasobra e tabata convenci cu e decision finalmente di vota esnan cu no por vota na Hulanda, un yamada telefonico, e tempo ta tin WhatsApp, lo por influenci'e. E influencia el a bai, el a subi, el a baha. Mi ta kere ku esnan ku tei ta eskon hopi beta nan achterban of ni ora nan nan achterban mes no tanto. Ei bo ta mira un lider of un hende ku ta involvi den su pueblo of tin un meta pa ku algu pa por añadi e hende. Anto apesar ku Donald Trump a a pèrdè of kiko a pasa pero bo ta mira si ora su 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 gathering nan ta apesar di tur e covid ku tin ta 25.000, 20, 25.000 hende ta bin. Dus e ora bo tin un un kos ku bo ta atraé hopi hende, bo ta papia na hopi hende. Anto esei Helmin ta tin ku tur dia of te, mi ora mi ta skucha antes, antes mi ta tende komo boroto bo ta grita riba e radio, pero e ta tin un strategia, e ta papia ku su pueblo. Pero kuantu di nos politikonan awendia ta hasié? No obstante ora di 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 ora nos ke presentá, nos ke bende algu of di elekshon, Des ku nos a bin sita, mane señora Susie a bisa ayera den un kieme, ku su trado of un hende a bis'é, kon bo tin ku papia ku bo pueblo, informá mas. Pero nos tin asina tantu arogansia, anto nos a mira e kos e ultimo kuater añanan aki, tur kos ta non-disclosure. Ora ta ora si mi ke algu, si mi ta papia. Des ku anto e tipi kos ei bo no ta komuniká ku bo pueblo, anto ei ku Helmin Wins a kuminsá ku algu ku mi ta kere emansipashon di e e siudadano pa yega na un otro nivel di independensia riba bo mes, fuera di independensia di pais, ku por ta e e lo keda yega na dje. Pero kon bo ta para? Akinan muchanan ta kuminsá for i djesoeis ai, tini nan ya kaba ta bai riba kamer bai biba. Dus esei ta kuminsá prepará bo komo hende, tes kon pa bo pa bo futuro, komo bo responsabilidat. Pero Nos no te ainda mi ta skucha, nos ke mantené hende bou di sierto kos. Anto, ora nos keda bisa ku mi tin tur rèspèt i apresio ku inderdat lokual komun a kuminsá kuné, a trese un breed inzicht ku a pak aan ku ta a a ku hopi otro partido mester a bai tras di dje pa kue, ey, nos tin un kos, pero ora nan a kuminsá ta UPG so nan ta papia di dje. Awor aki nan ta bisa bo si, pero ban bira promé municipio pa despues bira UPG pasobra di den e dor di e investigacion y tur e presentacionnan a sali hopi cos cu ta mustra cu ey UPG riba su mes tu no ta so no ta tur cos anto bo mester bo por bira un otro un cos anto awor aki ta bende cu si nos tin mester bira un volwaardige gemeente anto e ora nos si bisa e hendenan Oh, sorry. Bisa tambe e hendenan ah, tocante e responsabilidad kiko ta come y bebe pasobra mi ta hopi es anto ei mi ke men ku manipulacion pasobra mi anto ta por ta strategia ku mi ta presenta un kos so ku mi ta mi ke pa hendenan skucha ku mi sa ku nan ta baba pe nan di smak di dje pero mi no ta presenta bisa nan kiko e koi ta bai kosta bo al final. Hey, Kiko, Mensaje mucho ami, Su mensahe di Ami. laatste bisa, denter dje kuadro di outonomia, logra esei bai referèndum, pero ta te de laatste siman el a kambia esei. Esei no ta. Kiko, ami mi preokupashon mas grandi tantu mi ke tende opinion di señor Helen, pasobra mi biba basta aña na Hulanda, pa bolbe bek Kòrsou, bo tin. Tres aña, segun mi bo di hoy, bo tin bek, señor Heller? Cámara. Sí, ta kòrda. Ok. Um, ki ta bo opinion, sigur pa loke ta trata barionan, barionan ku gobierno mes a construí último 10, 15 añanan, situacion di pobresa den barionan, um, norma i balor di nos pais. Dikon mi ta puntra bo? Semper bai nos tin diskushon i aki na Hulanda tambe ta mesun kos, bo ta mira ku ta bario ta forma hende. Ame lanta un mucha di brievengat den bario, hasi deporte, bai bon skol, noem maar op, pero bo ta mira ku hopi barionan, hopi dos muchanan ta bira dropouts, hopi kriminalidat, famianan kibrá. Kon bo ta mira Kòrsou pa e próksimo sinku seis añanan ku e koho ei, e investeringspakket ei, hervormingspakket? Kon bo ta mira ku nos por hal in e tempu pèrdí ku nos barionan pa hinsa kalidat di bida? Manera señor Ricieni ta bisa, bo tin ku busk'é de facto den kas, pero den kas tambe e ta forma parti di e bario. Ami den mi hubentut, ami a biba na Pietermaai, mi a bai skol Sint Albertus College, ke manda ku muchanan di Fleur de Marie, Santiago, um, Pietermaai, Zwaan. Despues mi wela ta biba na Santa Elena, ke parti, un parti di mi hubentud tambe na, na Santa Elena, bata, bata ya Wishi, Marchena, ke men, ena tambe bata bira um, streetwise, pero loke maya, anto sei, ta fe aña 80 e cambio bini, Mi ta dia mi ta bai skol, bo ta sinti ku tur sorti mucha den klas. Pero sea bo ta e tata ta traha na klip, òf e ta dòkter, òf e ta kiko, un kos ta tin semper, nan ta bisa ku bo mester bai enseñansa ta e kos di mas importante pa e muchanan, ke men knowledge, konosimentu. Anto fe aña ochenta, anto pa mi el a kai pareu ku e neoliberalismo, Ta p'esei hopi bia mi ta haña ku neoliberalismo ta parti di hopi kos ku a sali fe fe man. Mi tin ku wak pa mi pa mi mes. Mi tin ku wak pa mi mes pa e no para bira mi mes dogma ku tur bia mi ta haña t'esei te te kos. Pero ganamenti sèn a bira e kos di mas importante. Anto esei tambe a para bira tambe na Kòrsou ke men nos no ta wòri mas ku desaroyá knowledge òf konosementu, nos ta wòri si pa nos tin sèn. Anto esei ta pone tambe ku e muchanan ku no tin e perspektiva ta bai buska e sèn mas lié i desaroyo, Ate palabra, ate palabra. konosementu tambe ta tuma tempu. Por ehempel, si bo wak mi kariera polítiko, diesseis aña mi ta miembro di munisipio, Ante e ultimo ocho añanan mi ta ta wethouder, pero mi ta tin e pasenshi i e disiplina pa bisa e kos ta bai pa on the long run. Anto esei mi a siñ'é dor di mi generashonnan. Paso mi wela ta ta den aña kuarenta mester a traha na chines, strika paña di karson i kakinan aki pa mi mama ku hendenan bai skol, pa te despues ami komo e di tres generashon por a bira wethouder. Pero awendia e pasenshi i e tempu i e kos ei no tei mas, tur hende ke bai skor lié. Oh, ok, Anto tin awor asta señor mucha Henry, yònan ta, un, por último, e mucha yònan den bario, tantu na na Kòrsou komo na Hulanda, e bisa mi, get rich or die trying. Esei a bira nan disiplina. Niun no ta bisa mi ke konosementu, mi ke knowledge. Ok, bo sa dikon mi ta bin ku e e ponensia ei? Tin un desaroyo ku hopi hende ta para keda na dje, señor Busby i Tico. Kòrda bon, nos polisnan, nos verpleegkundigen, nos duane, tur ta sali for di bario. Tur. Bo ta mira hopi di nos institutonan a bai atras, un kuerpo polisial. Dikon? Hopi hende ta puntra dikon. Bo sa dikon ami ta kere? Wak hopi den barionan ei no e tin sierto muchanan ku por yega sierto nivel di skol, ora nan yega na mavo òf na havo, e kos ku mas lier nan ke hasi, sali for e situashon perkanse ku nan ta. Kiko nan ta hasi ora ei? Sea nan ta solisitá pa polis ku mester hende tur ora, nan ta bira jefrou di skol. Pasobra tambe mester hende tur ora, verpleegkundige, pero uiteindelijk nan no tin afinidat pa e trabou. Nan a busk'é komo un uitweg pa mehorá nan nivel di bida. Anto kiko bo traha? Bo traha un kuerpo polisial yori ku masha hopi hende ta bira polis, pero yu no tin afinidat pa e trabou. Solamente e tabata un salida for di nan tentashon, perkansia den e bario, mama pober, tata bai masha dia, te nan tin ku buska un trabou pa yuda kria e famia pa nan por sigui bai. Mi ta kere den ei nos problema ta. Bo no ta kere? Pa norma i balor a bai. Lokual mi a yega i papia segun ku Tico hopi be mi ta bisa tambe ku hende ku ora nos wak bon nos antes bo ta tin iglesia mi no ta papiando di e e e e religianan ku tur kos pero mi ta papiando di e norma e bases ku tabata duna e famia e e e nukleo di famia e e kos kon ta trata ku otro e kosnan ei tur a separá a saka hopi kos ku a pone ku awor aki manera meneer Helm a bisa nos For di sierto e liberalismo, neoliberalismo a pone ku nos ta wak riba plaka. Hopi e sistema di enseñansa na Kòrsou ta nos a tuma over for di Hulanda. Anto aki el a kaduká òf e no ta funshoná mas kaba tampoko. Anto nos ke bai tum'é over atrobe. Pero nos tin un tene kuenta ku no ta traha riba e ser humano. Kada bes mi ta bisa e kos. E hende E komo sentral, talento, sigur. si pone hende sentral, e talento, nan kualidatnan, kuminsá mira ken e persona ta. Anto esei ta kuminsá fo'i kas komo mayor. Pero si manera manera e ta bisa, si no prepará e hende, nan ta biba den e pobresa, tur sopi desigualdat, es kon nan ta pará patras. Anto, inderdat, sea ta tin ta bai buska e sèn e happy meal, e sèn lié. Otronan ta eskon kita e funshonnan ku mi por hasi mas lié pa mi bo. Pero tambe akinan na Hulanda pa años largu, anto Kòrsou a tuma e koe over, anto ta p'esei no tin fishi. A sera LTS promé, despues a pone esun ku nan a sera den laster e atrobe, Fefèk. Pasobra no ta tur hende por traha ku kabes, pero tin hopi hende talentoso. Mi ta bisa nos yu Kòrsounan ta hopi ta talentoso, Pero kon ta prepará, kon ta siña bo? Lokual a mustra ku traha ku man ta di hende klase abou, des ora bo no por gana hopi sèn. Dus tur e kosnan sikológikamente a traha ku e hendenan tambe ku ta pone ku tur hopi hende ke bai ta ta sea ta den kantor mi ke traha sierto ofishina òf siguridat finansiero, laboral ta duna ta polis, ta maestro di skol, ta ta verpleegkunde pasobra eseinan ta duna mi un grado di siguridat. Anto hopi bes mi ta tende ku Tin ora señor Marlin ta bisa ku dia mi tempu i mi tempu no tabata asina. Den un entrevista ki nan tambe ku ma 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 yegi papia ku señor no Whiteman, es un otro number dos e Casali ku ta parlamentario ainda, ku tambe ta bisa ku si si tempu i mi tempu kiko, pero mi ta bisa e ko a krese e e e gru e generashon djawo a a a ta asina pasobra a tapa hopi kos, no tabata transparente, no tabata keme E mucha yong ta lok, un mucha ta lok, e ta hasi lokual e mira e mayornan hasi. Bo por papia kuantu ku bo ke, pero si bo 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 a anda òf e e lokual e e ehèmpel ku e muchanan ta mira, ta esei nan ta tuma over muchu mas lihe ku kuantu ku bo ke papia. Dus, nos tin ku bai traha inderdat pa bin bèk riba bo pregunta kuenti e koho. Nos a kada be tur partido mi ta tende kuenti ekonomia, kiko tòrnu, bo tin un par ku si ta bisa e e e e e e e persona nos tin ku bai wak e people, e profit, e people, e planet anto e profit i no e profit na promé lugá, pasobra awor aki e profit ta na promé lugá anto nos a lubida e people, e people, e hende a bira e e meganismo pa mi traha sèn anto mi no ta desaroyá e hende den su totalidat. pa por pe por bai ta un hende volwaardig manera e anto bo ta mira awor aki ta solamente ta manera tur hende ta buska moito pa ta e riba e piramid yega e kabes pero e laag eibou e piramid di Maslow ku nos tur hende ke e basiko e kosnan basiko tur hende ke un bon dak riba su kabes tur hende ke tin un bon bario tur hende ke tin un paña bisti kuminda ku nan por kome dus si tur hende yega na e basiko ei Nos krea, anto e ròl di gobièrnu ta un di nan pa krea e básiko ei, anto pa kada ken por sigui desaroyá n'e nivel òf manera ke ke. Anto esei mi ta komo ku ku e koho aki, manera señor, m'a tende señor Gradies a bisa, kuenti si e nivel di entrada aki na na Kòrsou ta eskon kom mas haltu E tur e e pobresa ku tin kaba anto ainda abo si ku ta gana bo salario haltu ku ta sinta einan pa pa kontrola e e sistema di gobièrnu ku no a hasi bo trabou ku a krea mas fraude a a permiti mas fraude tuma luga a a krea mas desempleo pobresa awor bo ta bin bisa mi riba dje tambe ku si e nivel di bida aki na na Kòrsou ta kompará ku Karibe ta muchu haltu, dus nos tin ku bai baha esei, nos tin ku bai, anto mi ta pidi e ora e núkleo, e sistema ta krea pobresa i si nos no yega na un gobièrnu òf polítikonan òf un. Yunan di tera ku ta representá nos pueblo di e manera ku nos ta overstijg polítika, overstijg nos kosnan personal pa yega na e base ku ki tipo di hende, ki tipo di pais nos ke mira, vishon hende, desaroyá, kompará ku otro paisnan i no tur kos ku ta Hulanda ta e solushon, sí nos mester di mama, tata Hulanda pa sierto kos, e base, pero ki dia nos ta sali fo'i kas bai para sinta para riba nos pia pasobra dia m'a sali Kòrsou pa bin hasi mi estudio akinan, mi famia ta keda mi famia, mi ta stima nan, mi tin ora mi ta sinti nan falta, mi ke yega mas tantu posibel, pero a yega un momento ku m'a disidí ku mi tin ku bai pa mi futuro, anto e ora bo tin ku para riba bo pia ku tur bo benefisio, bo konsekuensia, ku ora tin nesesidat mi por yega bèk serka mi famia, pero mi tin ku siña para riba mi mes ku tur ento esei ta kai lanta para te dia mi stabilisa pero mi famia ta keda mi famia. Pregunta, tin un par di pregunta pasobra gobierno na Hulanda ta cambia D66 ta drenta gobierno na Kòrsou ta cambia pero turismo ta cambia mundialmente. Sí. Refineria ta cambia mundialmente. Na mi djis laga bosnan wak un video ku mi ke pone pasobra D66 lo no para pa un refineria su djis. Niet. Dat zijn die vijf toppen die ik noemde in twee dagen tijd. Maar dat betekent ook dat wij hier in Nederland geen grip hebben. Wat moet gebeuren is dat we in Europa zorgen dat het afrekenbaar is en dat we tegen diegenen die kwaad willen met onze economie kunnen laten zien: ja, pak je een van onze economieën aan, zoals Griekenland of Maar hoeveel Italië. meer mogen wij dan in het noodfonds? Wij als Nederland geven aan het noodfonds. Ja, Hoeveel nee, wij meer? geven niet. Hoeveel Wij, meer? dat, dat is wa- wat er nodig zal zijn om de boel. Om, om Dus alles dadelijk- wat nodig is, moeten we geven. Luister, Garantiestelling gaat het om. er is, gaat om garantiestellingen. Het is niet alleen geven, het is Ja, maar- garantiestellingen. Op een gegeven moment wordt er een beroep op gedaan op die Ja, garantie. natuurlijk. Ja. Maar er zijn ook speculanten die slecht willen. Ik vond wat dat betreft Merkel gisteren voor het eerst eens even flink weer op de Europese agenda laten zien waarom we het doen. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Ik was, ik was in de Antillen. Daar is nu olie gevonden. Dat wordt een wereldeconomie waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We moeten hervormen, we moeten die economie afmaken en we moeten een politiek goed Het enige wat legitimeren. uitzet- Sí. Uh, D66. Ora nan ta riba mesun trek einan pasobra e zeta ku e gas ku tin den subsuela a despues kòta el a wòrdu fria pero otro hende ta mira ku epa se por ta un dje konan ku tambe nan ta interesá den dje pero refineria definitivamente pa un partido manera D66 e mester kumpli ku e e kriterionan nobo ku ta bai tin mester. I e turismo ta kambia kompletamente. E tipo di turismo ku nos ta bai hasi ora hendenan haña kurashi pa biaha, un ta manera yena hotel etcetera. Anto bo tin di refocus i reset. Komo sa ta wak esei? E ta bira batata kayente tòg. E lab- E refe- loke bo ta haña ku e e e refineria ku tin na na Schotte den Schottegat ei, e ta hopi antikuá Ke men de facto lo bo tin ku bai traha algu nobo i preferibel na Bullen bai un kos mas chikitu pasobra tur e e understanding ku head of agreements a mi ta kere despues di elekshon ta bai resulta ku e koi ta un fata morgana ku e kos ei no ta bai tuma luga pasobra ta meskos ku kos ta masha teknikamente masha simpel mi no ta ingeniero pero si mi laga mi auto dos aña sin start, ora mi bai start e auto ei, e ta bai kuri masha bon den kuminsamentu. Ke men, si mi bai usa e auto pa bai pa un taxibedrijf, mi ta kere lo me yami den problema. So e auto lo, lo, lo kuri para ku su kosto. Ke men, einan teknikamente so bo tin problema grandi i invershonnan ku bo tin ku bai hasi pa bo upgrade e kos ei ta hopi mas tantu sèn ku traha un nobo ku ta bai anto esun nobo si por adapt'é na e na e Normanan. normanan di medio ambiente ku ta nesesario. I e turismo tambe Tico mi ta di akuerdo ku bo i nan tambe bo ta ripará ku e lidernan aktual no ta antisipá na kiko e kos so e turista Pero, pero, ke E turista ke experience. Anto en Sí, bes pero di no bo es- bai bai traha mas kamber, mas hotel, mas all inclusive, ta mihó bo duna incentivo pa tur hende ku tin lugá den nan kura i kas i kosnan ei, ku tin un apartament, upgrade esei, pone ku tin sierto standaard ke mester tin, anto ora ei e turista ta bin keda na kas di hende. E, e, e wela mes por kushiná algu. E ta purba algu krioyo. Anto ora e bai, anto pa nan ta masha great si nan sinta na e patio, un blòbla kuri pasa pa nan grita, uh, nan a kuri bai, asina aki, pa ora nan yega nan lugá nan bisa, oh, ma nos ta sinta kome, a pasa asina un blòu a hakadesa, di sa ta yetene, òf na na Merka ku nan bisa lizard òf kutio ta pai, pero nan ta tin un experience. Awor si bo kohe nan hinka nan den hotel ke kos ei, pa un merikano ke kos ei, si e ke bai hotel e ta bai Las Vegas, e ta sali bula bin Caribe. Si e bin Caribe e ke haña algu otros. Por ehemplo, si bo mira Helmin Wiels Boulevard, ami ta bai kuri dos bia pa simana koredó. Nan a pone yen palu, mi ta kere masha karu, ku no ta palu ku ta pertenesé na Kòrsou. En bes di nan pone nos datu ku nos kadushi òf nos infrou, ku ta un kos ku ta krese i nan sin di mester masha kuido. Anto ken ku ta kreativo de bes en kuando laga e traha figura den nan, por e turista bin e ta topa algu úniko. Pero nos ta bai ku un kos ku Pero tin otro esei a kaminda. kuminsá For di tempu di e amigu di señor Isenia, Ramon Chong, ora Caracas bai nan a ku bai Cuba kumpra tur e palmanan di 50 dòler pa bende nan pa 2500. Bavota! Sorry, sigui bo no, señor Elmer. No, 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 ta ta bon pa de bes en No, pero cuando e e e e e e puito bieu nan bula sali bo ne. Sí. No, pero bo sa, bo sa kiko ta molestia mi? E kos ku mas ta molestia mi sa ta e desaroyo no ta NN. Mi ta daba un voorbeeld simpel, señor Martina papia ayera den foro di tur hotelnan ku ta lanta, noem maar op. Bo tende trahadónan yu di Kòrsou ta bai traha den hotel, gana salaris di miseria, traha mas ku 40 ora pa siman. Den un hotel nobo. Anto mi ta bisa e ora ei, e yu di, e yu, e yu di tera mes no ta profiteer den desaroyo. Pasobra e ta bai traha mata su kurpa, e pober por yega na nada. Anto Pero e desaroyo ei enseñansa no ta atrobe. bon. Enseñansa tome ta hunga un ròl pasobra nos tin ku bai traha riba nos idiomanan. Manera señor Helm a bisa, e preparashon, mi no ta tende bo, Tico. Tico. Di promé ta vishon. Bo mester tin un Ya, vishon sí. di ki tipo di hende bo ke, kon bo ta usa plaka di pueblo pa bo desaroyá un plan nashonal, ki ròl refineria tuma den dje, ki ròl e-gaming tuma den dje, ki ròl prostitushon tuma den dje, ki ròl turismo tuma den dje. Anto kon mi hendenan, ke ta si nos ta blo krea kos, duna tur insentivo, anto e turista esun ku ta invertí si ta konta Un hende m'a gana transporte, m'a gana kuminda, m'a gana chin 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 chin. Kon nos ta krea ke yu Kòrsou tambe ta bisa kada turista ku bini, kada turista ku bini ami paso mi tin un kos den mi kurá, paso mi tin un servisio èkstra, ki ora di e un miyon ei tantu por siento ami ta heta chin chin chin, anto ta mas ku minimum loon. Anto esei ta un ònslag, pero pasobra E politico, minister, no a siña e ciencia di turismo. E no por active como un negoshi di hende. Bo Sí, bisa bo ta weten ta bellboy 20 aña en promove en bai En un opleiding desarrolla mas tanto nada. pe desarrolla. Despues nan ta dune cada aña nan ta verleng su contract un aña un Contract. aña. Anto, anto, Despues ora yega e tene un pensioen. Ay nan no, ta ban nan ta serio. kore kuné, anto ta kuminsá train un sèt hende nobo pa gana minimum loon. Awor aki loke nan kasi den koho, hasi sigur ku tur hende ta gana lo mes. Nan ker hasi tur hende katibu, pero por ta hasi tur hende minimum loon. Ke desir di, si bo no hasi un reset, anto e momento mi ta hasi e pregunta pasobra mundu ta den bezig di su plan pa reset. Bo ta tende Rutte nan bisa bin Tweede Kamer bin bisa nos Kiko ke men build back better? Anto nos tambe tin e posibilidat di build back better. Kaminda nos a bisa CPA, ey bo no ta makelaar. Pone un barku di krusero na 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 Boka Samí, un barku, buska un barku chikitu. No bai krea un un área nobo einan rondó di mangrove, kompetí ku Punda, kompetí ku otro banda. Ban hasi e kos ku nos ta fòrsa hende must si sali fe den sierto áreanan. Anto e ora bo ekonomia ta bai move. Anto e ora. Lesa un kos ku e e e e di e e e homo grandi na Dubai a bisa. Si bo mira tantu aña pasá kiko Dubai tabata ta den un un woestijn sin nada. El a bisa den tantu aña m'a krese krea e kos aki, pero mi temor ta ku aki ratu e vishon. Mi yunan ta bin òf siguiente generashon i e koe lo bai pèrdí pasobra si bo no tin vishon si ku ta transandé un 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 époka òf un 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 mo e kos momentario pasobra nos kultura ta biba pa awe bo ta mira den polítika den tur kos ta djòdja awe si bo bai wak e polítikonan ka negoshá tur e tipo di kosnan ei Teskon kiko a a benefisiá si nos a bisa bijvoorbeeld dia ta tin PDVSA ku ta 18 miyon ta haña pa aña pero nunka no a purba regoshoná renegoshá despues ku ey pa kada barí ku sali Kòrsou mi ta ku pone 25 dòler sèn òf 50 dòler sèn ku ta generá mas ingreso ku bo por hasi mas kos pero nos a pone e last solamente riba e e belasting riba e grupo di media klas òf e siudadania ku despues ku awor aki tur kos ta esei nos ke buska moda di kambia pero nos no a ku tur e ingenieur ku tur e tipo di kosnan aki manera mi a tende den debate señor Martina a bisa nan a puntra e kuenta di mil baka no pero ta eskon ku nos a pone e e plataforma anto ta esnan ku tin ku bai hasié anto bo ta mira ei pa mi atrobe Ba presenta e kota mane bo sa hacié, bo ta papia cu hende di 15,000 trabao, pero ayera mi ta tende señora Susi ta bisa no, pero e ta reken riba e 9,000 cu señora Susi tin paña door di den e cos di cannabis. Dus e ora bo ta mira tro, awor e puyitonan ta sali cu bo no tin nada prepara, anto ta pesey ta hopi importante pa vraag door cu no solamente cuenti Ey, locual mi ta bay haci. Anto mi ta pidi, den e sentido ey, debatenan cu cosnan publico ta trece mas concientisacion y trece, ta purba saca mas informacion. No, pero Sí, pero ami ta, mi tin. Si tin un miyon hende ta bin Kòrsou, anto hende ka invertí. Nos a duna di pueblo Un 150 miyon ku nos no ta bai kobr'é na impuesto. Anto e si ta saka su som kuantu e ta gana riba kada hende, ku un beter, ku dos beter. Anto nos tin bisa dje un miyon hende ku ta bai p'e, tin un miyon be tantu sèn pa boka samí, pa tal kaminda, pa tal kaminda, pasobra nos ta ban apoyá esaki. Anto e ora ei pueblo ta partisipá. Anto e ora ei hende pa traha sierto trabounan so komo ta skupi nan afó. Pero di otro, di otro banda tambe mi ta haña ku gobiernonan di turno, pasobra un gobierno ta refleho di un pais, gobiernonan di turno mester bini ku ku toolsnan pa protehá e siudadanonan. Dikon mi ta bisa asina? Wak, na Kòrsou bo ta ripará ku hopi hende ta biba fo'i nan forsa. Hopi bia un hende tin un salario mínimo, pero bo tin mester ta kore un outo, bo ta puntra bo mes kon e ta sigui na e outo ei. Bo ta ripará ku nan tur nan pasa fiansa tur kaminda. Mira aki na Hulanda tin un forma di BKR ku hendenan ta rabia kuné ora nan liga nan fiansa, pero ta un manera pa protehá bo mes pa bo keda riba e railsnan pa bo hinka bo kupa den un un situashon finansiero. Bo ta mira na Kòrsou tin tumamento di bòn. Hendenan ta fiansa na banko, tin hende ta fia sèn. Dado momento un hendenan ta asina strangulá dor di ku nan ta saka mas ku ta drenta ku nan no por biba. Anto mi ta haña gobièrnu tin un tarea einanan spesífiko pa protehá e siudadano den e sistema ei. Mi sa komo esnan ta mira e situashon ei. Esei ta kuminsá for e skol. Wak, mi tin un punto di bista pasobra ta woekeraars nan. Hende lo bai woekeraar tòg òf lo bai prostituí òf lo bai hasi kosnan ku no ta korekto. Pero si e denter nan a finansiá e partido polítikonan, e partido polítikonan ku e parlamentarionan no ta bai den área. Ke si mi leinan ta p'esei e elekshon aki ta asina importante pa bo haña hendenan ku por traha lei ku ta permití nos korigí asuntunan pero tambe duna mihó perspektiva. So nan, nos yegando na fin di e programa aki. Danki. Mi ta konkluí. Roald, laat mi pasa un rondo. Sí, laat mi pasa e rondo final. Komo ta mira finalmente e dia djawe ta bai pa ku coronavirus? Komo ku corona of pa ku votamentu? Ku votamentu i su influensia pa ku kresementu of no di coronavirus, loke nan por amor di spanta hende. Hopi hende lo keda pa miedu no bai vota. Ah, ami promé m'a kere ku 80% lo bai vota, pero dor di e kuenta di corona mi ta kere un par di hende lo keda kas i mi no sa ku nan a solushoná e problema ku hendenan ku ta den e e kasnan di ansiano ku nan tin mag di sali bai vota òf kon nan ta bai hasié i nan tambe bo ta pèrdè un parti di e votadó. Ami ta kere ku e elekshon lo ta un un big spreader. So mi ta kere e. E aumento ta bini dor ku hendenan ta keda pone nan fiesta na kas ku nasimenti ai i mi ta kere ta esei ta e e parti. Net ora bo bai den públiko ta meskos bo ta bai supermarkt, sino e supermerkadonan tambe lo mester a bira big spreader. Ke bo ta bai nan bo ta bisti bo mondkapje, bo ta para den rei, bo ta hasi bo votashon, bo ta bin ku bo potlood ke men mi ta kere ke esei lo bai hasié mas tantu. Mi ta spera ku Tòg hopi hende lo bai vota, ku tur kos lo bai bai nèchi i mi ta kere ku ku ta kana nèchi i ami lo no keda sorprendé ku por ehemplo si e e partidonan di aktual koalishon saka un resultado masha masha bon. Mi no ta kere pero lo no sorprendé mi anto Mi mi por tampoco, pro mi tampoco. Sigur. Anto mi por mi por pronosticá bo ku hendenan manera di Kòrsou di nos tur ke otronan lo bai bisa fraude fraude Pacheco ku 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 Dorego a brua kos pero esei ta gewoon e hendenan mes a tuma e e desishon i mi ta spera ku e gobernashon ku bini lo ta forma un gobernashon stabil pa kuater aña pasobra Coho tin yen cos den dje cu bo tin cu drecha, pero e bon di e coho ta e termino si. Cu bo ta keda toch un seis, shete aña, y ta esey tambe ta nos problema na Corsou. Nos ke sa cu nos ta bay dilanti, pero nos ta riba un rotonde. Anto ora bo draai un rondje riba un rotonde, bo ta keda ketu bay cu bo ta bay dilanti, pero ta ketu bay bo ta keda draai rondje, y nos tin cu cue un direccion. Di una bes cu nos a cue direccion ey, ora pueblo a vota, Nos ta den democracia, si pueblo bole bisa e coalicion actual ta haña nos confiansa pa e cambia ruta cu ciudadano, cu sindicato, sector empresarial pa nos tur bisa ok ta esaki ta e rumbo laga nos cana e caminda pa nos no bole bay bay bringa e cos pasobra ora bo ta tacha e esencia di democracia so hende a Pueblo a vota pa un direccion. Laga nos cané maske ta seis, shete aña, pasobra Sigur, sigur. Ta pa, pa malu, estabilidad. pa malu cu coho por ta, pero e ta bay un direccion. Awor, si bo keda draai ronchi, esey si ta esun di mas malu cu tin. Y p'esey mi ta desea pueblo hopi sabiduria ora nan Sabiduria. bay, pa nan bay vota. Hopi bendicion. Y un cos mi sa sigur, cu como yu di Corsou y of como Corsou, Nos lo sobrebibí tur kos pasobra ami no tin miedo ku Hulanda por bai rekolonisá nos pasobra ami mas ta kere ku Oropa tambe ta yegando den su fase final di desaroyo manera nan ta bai pasobra manera mundu ta bai kambia e tin konsekuensha pa henter e sektor na mundu. Anto le tin su konsekuensha tambe pa pa Oropa i ta p'esei nos mester ta prepará pa e kosnan ku aki bintisinku aña ta bai pasa pa wak kon nos si por sòru pa nos komo komunidat, komo yu Kòrsou ku nos kultura, kon nos lo por bai sobrebibí den tur e gigantenan ei pasobra si kual di e gigantenan ei djis nister nos tin un bronkitis i nos mester realisá esei. Hopi bia nos ta kere ku nos ta sentro di universo pero nos no mester ta i nos mester sòru pa den ki Setting ku ta, esei tambe e professor Goudappel a bisa den kuent di UPG of den ki setting ku bo ta, autonomia, provinsia, kolonia, independensia, ta bo abilidat di Munisipio. negoshá, munisipio, ta bo abilidat di negoshá ta ta Sí, ta konta. determinante pa kon kiko bo ta saka afó. Ok, Harry. Bon ya, ami, ami loke mi ke bisa ta, um, ojalá e pueblo di Kòrsou vota masalmente, vota konsiente, nada ku emoshon, pasobra emoshon ta ba mañan, despues bo ta mará kuater aña largu na algu ku bo hasi via emoshon ku bo no por hasi nada mas kuné. Vota konsiente, Anto ojalá e partidonan por benta poko awa den biña, lego mas e payasada di ken no ta ta ku ken, wak bienestar di Kòrsou, wak e problemanan agudo ku nos tin, pobresa, enseñansa, kriminalidat. Ban traha na bienestar di pais i no bienestar di nan mes. Esei ta mi mensahe. Terence. Ami ta di akuerdo na lokual señor Helmi Tur kos nobo tin ora ta insigur, pero ta eskon ku semper lo bai krea, e lo por krea algu muchu mas mihó òf pió, pero ta eskon semper e lo ta otro di lokual bo ta biba awor aki. Ok, Éxito. Ami lo tem, ya bosan danki. Ami lo tem mañana mainta. Mi ta manda e link pa bosan. Esan ku por drenta, drenta pasobra nos ta ora nos por wak kiko a pasa. Mañana mi ta huntu ku Witness. Apesar di bosan por drenta, drenta. Ora mi rato, mi ta tende, sorry. Sí, ki bo di, Mi di tin premio pa mi lista. Mi lista di Kora, sí, kora tende. Paso kora ta, ban vota, Nacional Uní. Sí, Shona, danki pa boso sintonia. Nan lo Okay. Cámara awor aki na. Nan lo hasi me kai afó. No, mi no a kai afó. Sí. Hey, feliz dia, danki. Feliz dia, anto. Tur kos bon. Si a tur esnan ku tin vota ainda, pone e baile kaminda mester ta pa nos tin éksito mañana. Anto mi ta konkluí ku ku e Bena Mayor. Bena Mayor e grupo di hóbennan ku a bai ku un majan majan. Abri tera, abri tera, Majango. Oh, abri tera, abri tera, Majango. Abri tera pa mi. Cantica di kunuku. Oh, cantica di kunuku. Ora piki drenta tera, mata gara pali piki, mata gara pali lele, eri mata fuego curva. Ora piki drenta tera, mata gara pali piki, awi obe drenta tera. Oh, mata gara pali piki, eri mata fuego curva. Pa mi canto un tiki seu, pa mi canto un tiki seu. Prome cu.